singing, right? Yeah. Yeah. What about you? What do you mean? Yeah? Huh? What do you mean? Huh? Thlichia na deiter, mitcaw na damter, mithi na thawhter. Na tuah khawh lomi zeihmanh um lo, khuavang na ṭhawl i um chung ti thiang zong mitsur zu na canter. zuamnak le tuahsernak nih Pathian lungtlinter kho a si lo. Ruahchannak ngei lo in van lei ah ka cuan. Muihnak chungin na min kan auh. Ka aw na thei, zaangfahnak na ngei, dawtnak in ka thlarau na tlan. Nunnak thar ka hmu, vailamtah cungah Jesuh Khrih ka ruahchannak. Vawlei vialte ah a sang bik dawtnak ka thinlung dihlak nih ai fiang lo. A thiang bik Bawipa sunpar kaltak in ka sual ai khim thiannak ka co. Na bia kam aa tling, mi thiang ka si cang, siangpahrang fa na ka auh. Aa dawmi Bawipa, kan thangṭhat zungzal lai. O Jesuh Khrih, ka ruahchannak. Oh, hallelujah, Bawipa min ka thangṭhat lai. Hallelujah, thihnak teipiak ka si cang, sualnak in na ka luatter, na min na khamnak a um, Jesuh Khrih ka ruahchannak. Nunnak pek dingah na bia kam bangin ni thumnak zing ah na tho ṭhan cang. Van siangpahrang bawi na thisen thawngin thihnak nih mual a ngei ti lai lo. Nunnak pek dingah na bia kam bangin ni thumnak zing ah na tho ṭhan cang. Van siangpahrang bawi na thisen thawngin. Pathian nih a sermi hna hi sullam ngei lo an um lo. A ngan bik in a hme bik tiang sullam an ngei dih. Zeitindah kan nun hi Satan nih a hrawh rih lai? Nunchan kan ngei. Sertu Pathian nih tinhmi ngei in a kan ser. Kan nunnak hi a lak in kan hman ding si lo. Hi tluk a sungmi a muisam in sermi thisen in cawkmi kan Si ahcun thawngthanhnak lei kan van kal chung lai i tuhin zong Bawipa ṭhat ruangah vialte minung kan rak chuak kho. Bawi Khrih min nan kut kan in tlaih dih hna. Caan ṭha kan petu Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuchun caan hmangtu vialte inn lengah khuasik lakah volunteer in security ṭuanmi vialte AV lei siseh caan hmangtu vialte nan dihlak cung kan lawm. Bawipa tu nih hmang chin hna seh. Thil dang kan van thanh hlan ah midonnak kan van tuah ta lai i Khrihfabu dang in a rak kan pumhpimi khuadang khuadang a rak pumhmi nan si ahcun zaangfahnak tein nan ṭhut hmun te khan nan kan dirpiak nak ding kan van sawm ta hna. Nan dihlak tein van kan dirpiak ko u. Si. Kan lawm tuk. A lutmi zong an um cuahmah i hmailei van dirmi kha siangbawi nu le pa an si. Nizan ti ni ni thum chung rawl thlacam kan hruaitu an si. Si ahcun tampi kan lawm timi kha van chim kan duh i tuchun pangpar a kan hlutu hi Pi Biak Ṭha Khun nih a fanu Christina kum nga tlin camtuahnak lunglawmhnak hika van langhtermi si. Kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih damnak hin lam hruai hna seh. Bawipa nih thluachuah in chap chin ko hna seh timi kha van chim kan duh. Nithum chung tuna kan van chim bantukin rawl uh thlacamnak tlamtling kan tuah kho. Kai khomi hika hmun ah 80 dengmang kan si i nikhat le nikhat kha tlawmpal cu kan dang nain 50 le 80 kar kan si pah peng. Thlacammi vialte cung kan lawm. A hleice in hika thlacam a kan hruaitu siangbawi nu le pa Pu David Cung Nuam le an nu Pi Sui Hlawn Sung cungah a hleice in kan lawm tuk timi kha hika hmun ah chim ka van duh i nan rianṭuannak te tampi kan rak theih lengmang i Bawipa nih lam in hruai chin hna selaw in hmang chin ko hna seh timi kha hika hmun ah chim kan van duh. Thla zong kan in campiak hna. Kan lawm tuk hringhran. Mino camp zong tlamtling tein kan tuah kho i minung 40 le 50 kar kan kai kho. A kai khomi vialte, kan naule vialte, kan fale vialte cung kan lawm. A kan cawnpiaktu, hika a kan hruaitu, cawnpiaknak ah special in caan a kan petu Reverend hika Van Neih Bik siseh, James, Dr. James Spiegel siseh, a dihlak cung zong kan lawm tuk timi kha ka hmun ah van chim ṭhan kan duh i tuchun zong Hika Reverend Van Neih Bik zong thawngtha chim ding zong in caan a hlei hluat in na kan pek ca kan lawm tuk. Bawipa tu nih hmang chin seh timi zong kha van chim chap kan duh. Tuchun hi EP hi CCC ai pum i Saya Thoma ordination si ca an sawm i CCC a caan hmang lai. Cun Reverend Thawng Lian zong Indiana Zion Baptist Church ah thawngṭha chim an sawm caah tuchun hi cuka cun caan hmang lai timi zong kha van chim kan duh i culawng si loin thlacam ca kan duhmi hna hika hmun ah Reverend Van Ṭha Kam Thang le kan vice chairman simi Pu Bawi Kha Tlang Mang Laitlang nih an tlon lio si hika Hartong ṭuanvo peknak in tu hi Laitlang an tlon lio si an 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 lamtluan a tluan khawhnak dingah Bawipa nih umpi nakhnga na thlacamnak ah rak philh hram hlah u timi kha kan hmun ah sawm kan van duh hna. Cun kan hnulei zarh zong kan thanh cang i bupi meeting a nai cuahmah cang November ni 23 salai report vialte zong kha zarhkhat duh ah khan hika hmun ah pumhnak hmun ah kan in phawt hna lai i rel khawh nan rak i zuam lai i a ni ah khin cun biahalnak lawng tuah si lai caah khan zarhkhat chung relnak caan kan nei te la timi zong kha hika hmun ah thanh chung kan van duh. Cun report he pehtlai in budget timi vialte board le ministry lawng si loin committee dangdang vialte zong kha nan report kha tlamtlin khawhnak ding ah khan timhtuahnak rak kan neih piak u timi zong kha hika hmun ah thanh ṭhan kan van duh i ṭuanvo neitu sinah OS sinah khan nan rak kan kuat piak lai. Nan kuat tikah khan nan ṭial tik zong ah khan EP nih rak kan thanh cang bantuk khan a zapi kan report kha a guideline ai lawh khawhnak ding ah khan EP nih rak kan kuat ning te khan zaangfahna te na kan ṭial piak lai i spelling check te pawl proofreading te pawl khan namah committee chung lila khan tlamtling tein nan tuah dih hnu ah khan nan kan kuat te lai timi zong kha biapi tein sawm le nawl kan in duh hna. Cun tukum hi biapi tein thim kum a si. Cun pastor pakhat zong la ding a si. Kan hnulei GA ah khan pastor lak ding kha hnatlaknak kan tuah cang i committee zong nih khan kan i ready ko ti si tu GA ah hin a man chuahpi te lai i makha pastor fehternak zong kha um te lai. Cun thim kum a si bantukin nan dihlak thlacamnak te le timhtuahnak te he nan rak um cio nak ding ah kan van sawm chung hna. Cun thawhlawm kong he pehtlai in a tanglei te kan van ṭialmi khi a cung pahnih kan ṭial tawnmi si. Cabawm ah khan address update tuahmi khan nan um ko. Nan rak tuah lengmang ko nain membership form kha a thar nan rak tuah lo sual si ah khan cun nan address kha membership directory ah khan a tlamtling lo kho men. Culawng si loin July le September, January in March karlak, cun April in June karlak ti khan thlathum thlathum khan nan cheuhra cheukhat le thawhlawm report kha bookkeeper nih an in kuat hna. Cun nai ah pakhat pahnih in nan chim i a tuan deuh i kan rak thawhmi a lang lo tiah khan an rak chim in nan fian lo bia si kho men. Tutan kan in kuatmi hna khi July le September karlak si, third quarter si. Cun September in December karlak kha cu kan in kua ti lem hna lai lo. Kum dongh tu ah khan January thla tu ah khan thonghnih le kum 24 January in kum dongh tiang December 31 tiang nan thawhmi vialte kha a thar in kan in kuat te hna lai. Kum khat chung nan nan thawhmi vialte kha kha report a lang te lai. Tutan kan in kuatmi hna khi cu thla thum ca tuan deuh kan in kuatmi kha rinh loin July le September karlak lawng si timi kha khate kha fianternak tuah kan van duh ta. Cun tuzan lei main ministry pumhnak kan nei ṭhan lai program pariat karlak si lai. Cun special needs class parking te khan rak kan zuah piak u. Office one hmai lei parking kan zuahmi tete khi phak piak lo ding si lai. Nawl kan van duh ṭhan. Tlangrian auh kan i tim CLC hika CLC building vialte a cung he a tang he situ haumi tete situ kan i tim. OS nih a ni le caan an thanh te hna lai i situ thiammi nih khan cun amah sin zong a hlathlai khawh si. Situ a thiam deuhmi kha kan in kawlmi hna si i zaangfahnak tein hika hmun ah chuah khawh rak i zuam te u timi zong kha zaangfah nawl kan in duh hna. Kum dang bantukin scholarship tu hi CBC nih kan tuahmi scholarship sok caan a si i OS sinah sok khawh a si i amah sinah khan application kha tu thla dih hlan hrimhrim ah voidang kan thanh bantukin October thla ni 31 zan 12 hlan i a kuami lawnglawng kha cohlan si lai i khi hnu i minute pakhat pahnih nan luan zong ah khan a soktu an tam caah khan kha pawl cu ruahpiak si lai lo timi te kha hika hmun ah a hlankan tein thanh cia kan van duh ko. Le November thla a zarhkhatnak si lo le zarhhnihnak tu ah khan committee nih pekchanhnak kha phawtzamhnak kha um te lai timi zong kha van chim kan duh. Cun membership class kan nei lai. Hmaizarh ni 26 zarhteni si zinglei pahra in thok si lai i EP nih kan hruai te lai. Khi ni ah khin tu membership form member a lut ding member thar vialte khi ni ah khin nan dihlak in tling tein kai khawh ding in rak zuam te u timi kha ka hmun ah sawm kan i duh hna. Tuan deuh i kan van chim bantukin membership form thar a phi rih lomi, ap rih lomi nan um. Inn ah aa chia i a put a philhmi zong nan um kho men. A tam deuh cu kan rak chuahpi cang i a pe rih lomi te kha hika khuachung khuasa mi nih khan cun tlamtling tein OS in rak kan ap piak timi zong kha biapi tein nolh ṭhan kan van duh ko. Cun hika hmun ah CCI lei in thawngthanh ding pahnih kan nei i a pakhatnak hi Chin New Year Day ti si i October 26 hmaizarh khi si lai, chun pahnih in zanlei panga tiang si lai. CCI nih an kan tawlrel pimi si i kanmah biakinn te a si lai timi zong kha thanh kan van duh i kai khawh cio zuam hna usih. Kanmah Lai thuam te he kai khawh zuam hna usih timi kha sawm kan van duh hna. Cun a pahnihnak hi scholarship CCI ṭhiamṭhiam nih an kan thanhmi si. Scholarship phunphun sok khawhmi um. Nan duh le screenshot te kha rak la u law Viber zong kan van thanh ṭhan te lai i scholarship sok duhmi vialte college kaimi high school senior simi thok in sok khawh viar si. Sok khawh rak ka zuam cio u timi zong kha forhfial kan duh hna. Le a tang te an van ṭial bantuk khin US citizen si a hau lo timi zong kha biapi tein aho paoh nih sak khawh si tinak si mu. Te kha sak khawh rak ka zuam piak u. Cun kan hnulei thla ah kan hnulei zarh ah kan tuah cang bantukin tu thla chung vialte hi kan pastor te cungah lawmhnak chimnak thla a si i an leng zong ah bawm kan chiahmi kha thadongh tiang kan chiah lai. Lawmhnak langhter a phunphun in a duhmi nih bawmte zong hman khawh a si. Pumpak pastor te zongah email zong in maw, text message zong in maw, telephone chawnhnak in pumpak in nan thiam ning cio in lawmhnak rak langhter rih u timi te kha hika hmun ah chim kan van duh ṭhan. Kan pastor te cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Bawipa nih hmang chin hna seh. A donghnak te ah kan van chim ṭhan duhmi cu tukum hi US thim kum si. Le tu zarh hnih te lawng tang. Le downtown ah City Council building ah khan early voting te kha an on cang i downtown kal a duh lo a huam lomi caah a kal kho lomi caah khan tuan deuh i November ni nga caw ni hnih ni i a vote kho lo ding nan um sual si ahcun ni 26 ah khin early voting kha Perry Township si ahcun Perry Township Government Center hai ti bantuk Franklin Township ummi nih Government Center Franklin Township ah khan vote khawh si. Johnson County le Greenwood le cu kan in theihpiak hna lo rak hlat khawh si. Le ni 26 khin thok cang lai timi te kha biapi tein thanh kan van duh. Cun a tang ah khin November ni nga khi cu election day kha si i khi ni ah khin citizen si cangmi registration tuah cangmi nih cun tlolh lo tein vote thlak rak ka zuam cio u timi te kha donghnak te ah chim ka van duhmi si. Tampi lunglawmhnak ka ngei. Khuaruahhar in kan nunnak lam a kan hruai i caan sunglawi a kan hrawmhtu kan Pathian a min thiang thar ṭhat um ko seh. Tuchun caan ah hin kan Khrihfabu hi Bawipa nih thlua kan chuah i state dang zongah chungkhar in za he hlam a ummi an um hna i Pathian nih ah Bawipa kan thangṭhat paoh ah hin kan in hngal zungzal hna. Nan cah thla kan in campiak hna. Rawl kan ulh caan zongah dong lo tein nan cah thla kan cam zungzal i nan umnak hmun tein nan rak i pum peng ve ti kha kan theih zungzal caah nan cung zongah kan i lawm. Kan kalnak kip ah Bawipa nih a kan zulh ko ti a hngalmi hna nan nun ai dawh tuk hringhran i Khrihfabu ah a lamkip in nan i telnak zong kan hmuh caah kan i lawm. Tuchun tuni caan ah Bawipa thangṭhat hi zumtu hna nun ah thil biapi a si tiah hngal in a rak chuakmi nan dihlak cung zongah lawmhnak bia chim kan duh i Bawipa min in nan kut kan in tlaih hna i Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Tuchun hi nan theih bantukin Zarhpini kan timi cu Pathian Bawipa thawhṭhannak ni sunglawi a si i kan pale hna nih an ruat i Khrihfa kan nun ah a herh bakmi Pathian bia hi kan nun ah riak khun seh an ti caah atu hi Bible Sunday tiah min an pek chih i cucu zeidang ah ruat loin Pathian Sunday kha a chuh tiah ruat loin Pathian bia a biapitnak kha Khrihfabu nih kan phuan lai i kan langhter lai i tampin kan kaan kan chim lai i kan nun zongah lang dihlak in an ti caah an rak tuahmi a si bantukin tuchun caan zong hi Bible Sunday a bia in tampin kan chimnak in siseh thlacamnak in kan langhternak a um lai ti kha van chim ka duhmi si. Bible cathiang ka van rel lai. Jeim pakhatnak 22 in 25nak a bia kan theih paoh ah a za tiah nanmah le nanmah i hleng hlah u. A bia cu a tuah in tuah deuh u, a bia a thei nain a tuah lomi cu hi bantuk mi hna hi an si. Mipa pakhat nih thlalang aa bih i amah le mah cu aa hmu. Ṭha tein aa zoh i a kal i zei ka lo ti kha a pilh colh. Sihmanhsehlaw mi mi a luattertu nawlbia-tling chungah ṭha tein aa bih i cucu a ruat peng i aa theihmi kha a philh lo tein a tuahmi pa cu Pathian nih tuahnak ah a tuahnak ah khan laksawng a pek a ti. Zungzal in a hmunmi thawngin hrin ṭhanmi nan si cang. Thih a thiammi nu le pa fa si loin thih a thiam lomi Pathian fa nan si cang. Van le vawlei cu a rawk lai, sihmanhsehlaw ka bia cu zeitik hmanh ah a rawk lai lo. Cathiang kan relmi kan dihlak caah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Nifatin kan nunnak ah tuzing ah thlalang ai bih lomi cu kan um lai ka zum lo. Thlalang kan i bih viar lai. Khoika zawn te hi dah ai rem lomi a um ti zong kan i remh lai. Cucu zumtu kan nun ah a langhtermi cu Pathian bia kan nunnak thlalang kan i bih i Pathian bia nih a kan duhpiakmi a kan cawnpiakmi ningin nun ah a chia i ai nunpimi caah thluachuah um ti kha a kan cawnpiakmi a si. Zei ruangah dah cuticun kan nun awk a si ti si ahcun thih a thiammi nu le pa fa men si loin thih a thiam lomi Pathian fa kan si caah a si ti kan Pathian a min thiang thar ṭhat um ko seh. Cu lawng si rih loin kan tlaihchan tukmi kan dawi tawnmi vawlei thilri hi a rawk lai nain ka bia cu a rawk lai lo ti. Hallelujah. Cucaah cun kan dihlak tein Bawipa nih zeidah a kan duh ti ruat bu tein a kan duhmi a bia na kan forhmi thangṭhatnak kan pe hna lai. Thlaza kan cam hna lai. A rawk kho lomi a bia chungah nun kan bunh hna lai i caan kan hmangṭi hna lai. Kan dihlak kan dir lai, pumh amnak kan nei hna lai. Pray and worship nih pehzulh te nan kan hruai colh lai. Kan dihlak thla camṭi hna sih. Hallelujah, hallelujah, lianngan tukmi kan biakmi kan Pathian. Tuchun caan ah Bawipa nangmah nih lam na kan hruai i minung lei in a chambau tukmi, minung lei in a tlamtling lomi si hmanh sih law, na tlamtlinnak na kan hrawmh i kan tuar hnga ding vialte nangmah nih na kan tuarpiak. Kan in hnga ding vialte nangmah nih na kan in piak i Calvary tlang cungah Bawipa zungzal nunnak co dingin thawhṭhannak nun na kan hrawmhmi ni ah e kan Khrihfabu member vialte tuchun ah na hmaika kan rak chuak ṭhan. Na hmaika kan rak kun ṭhan. Bawipa nangmah tu nih lam kan hruai lo, nangmah tu nih kan umpi ko tiah na sinah zaangfal thla kan cam. Thangṭhatnak kan in pek tikah na hmaika kun in thla kan cam tikah na bia kan ngaih tikah hin kan hnakhaw vial ah si loin kan chung nun taktak ah rian a ṭuan i cu nunnak in a cawl a cangmi kan si khawh nakhnga kan nunnak dihlak kan nunnak dihlak hin a kut tiang kan in chanh. A kan hruaitu nangmah hong si law, kan nunnak a pentu hong si ṭhan law, thlarau le biatak in thangṭhatmi hna thangṭhatnak kha a cohlang i a kan thangṭhattu na sinak nangmah lila tete hong kaan ṭhan ko. Kan nunnak vialte na kut thiang kan in chanh. Khamtu Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. A ka ser ka in nihin ni tiang a ka pum zungzal tu. Ayo dinok ni puan cha tlamtling. thiang lai, Jesuh thi lawng in thiang ko. Ka sualnak zei in thiang lai, Jesuh thi lawng in a thiang ko. Ka zeidah a ka damter lai, Jesuh thi lawng in ka dam lai. Maw thletmi. Bawipa nih thluachuahnak pe seh tiah kan ṭhu hna lai. Solo satu ding kha Bawi Khrih min rak kai chung dingah kan in sawm. Kan dihlak Bawipa sinah thla cam hna usih. Hallelujah, zeizong vialte cungah nawl a ngeitu ka biakmi ka Pathian hallelujah na min thiang thangṭhat si ko seh. Tu chun caan ah nangmah biak thangṭhat a duh ko nain ka pa vawlei cungah nangmah aan bia an thangṭhat ko in ram tang kip le hmun kip ah a tlik a zammi lakah hi kannih Khrihfabu zong na kan dawt i nangmah bia thangṭhat kho ding caan ṭha na kan sersiam piakmi cungah kan i lawm ni min thiang kan in thangṭhat. Na dawtnak na vel he a lian ngan hringhran timi kan hmuh tikah hin ka pa na cungah kan i lawm. Atu caan zong nangmah kan in bia kan in thangṭhat tikah ka pa nangmah na kan cah ta bantukin kutput thawhlawm in siseh, cheuhra cheukhat in siseh, mi son ca siseh, harsa ca siseh ka pa tin cun 1.5 million ca siseh atu zong kan ram put ṭhan cang. Ka pa nangmah nih hi kan ram put mi hi thlaw hong kan chuah law nangmah sunpar lian ngannak ca cak chin le ṭhawng chin lengmang in hi Khrihfabu zong ka pa na kan hman nak hnga le ka pa cutin cun ka pa pe khotu kan si khawh zungzal nak hnga ding caah nangmah kut ṭhawnnak chungah kan zeizong vialte kan in chan. Na sunpar na lian ngannak he nangmah nih kan umpi law cutin cun atu caan zongah a pe kho rih lomi ka pa mi tampi an um. Harsatnak ruang le rian le khai lo ruangah le ka pa tin cun dam lo ruangah mi tampi an um. Hi vialte hna zong an ca hrangah thla kan cam. Nangmah nih ka pa ṭuan kawl khawhnak ka pa rian ṭha na pek hna i cutin cun ka pa a dam lomi hna damnak am hi ṭuan kawl khawhnak thazaang ṭha na pek hna i cutin cun na sinah ka pa a pe a chan khotu Khrihfabu a ṭhangcho chin lengmang mi kan si khawh nakhnga zong ka pa na sinah zaangfah kan hal. Atu caan ah ka pa kan chaw kan va kan nunnak kan sining vialte na kut ṭhawnnak chungah chan in a kan khamhtu Jesuh min lawng bochan na sinah lawmhnak he thla kan cam lian ngam bik ka Pathian nung. Amen. Nin zumtu vialte nih thla lang bantukin kan nunnak ah lamhruaitu a ṭha bikmi cu Pathian nih tleilen bantukin a ka pekmi lamhmuhsaktu arfi ceu bang Bible biathiang Bible thiang Pathian nih thawchuah zumtu hna kan caah a sunglawi khun mi lungchung bia nem chim na ngamnak ro sunglawi petu a si. Nin zumtu vialte nih thla za lawng cam in a thiangmi Bible Pathian rel zuam lomi cu mah lei lawng in Pathian sinah her mi kong chim i Pathian bia cu ngei duh lo bantuk men an si. Bible thiang Pathian nih thawchuah mi zumtu hna. Thlichia lakah mupi nih thazaang a lak bang a thiangmi Baibal tlaih in thazaang camnak he Pathian sinah thazaang thar la ṭhan hna usih. Baibal thiang Pathian nih thawchuah nawhmi zumtu hna kan caah a sunglawi khun. Mi lungthin chung ne ah bia nem chim i na ngamnak ro sunglawi petu a si. Na ngamnak ro sunglawi petu a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa ṭha kan i lawm. Nauthar thlacamnak kan peh lai i kan chungtel hna hi a lenglei in chungtel kan i chap lawng si loin chunglei zong in Pathian nih thluachuah tampi a kan pek i kan i lawm hringhran. Tuzing zongah fanu fapa rosung minung paruk thlacam ding kan nei. Kuttlaihpitu le thluachuah halpitu ah kan pastor te le LEM kan pastor Bawipa min kan sawm hna. Hika nan min ka chim lai i hi ka lei ah ai pum khomi cu rak chuah ding in ka van in sawm hna. Samuel Biak Lian Thang, Pu Henry Ngun Biak Thang le Pi Stella Van Cer Cin, Vanram Cer Cin fapa. Zem Van Bawi Thawng, Pu Van Nawl Sang Thla Ceu le Pi Dar Don Sung an fapa. Gabriel Bawi Vel Sang, Pu Dawt Nun Sang le Pi Iang Men Iang Len Mawi an fapa. Betty Sut Muan Cing, Pu Van Lian Sang le Pi Lun San Cing i an fanu. Ṭuan Hlei Sung Khar Hmung, Pu Robert Khar Hmung le Pi Mang Cin Par i an fapa, an fanu, sorry. Monica Van Ṭha Bor, Pu Lal Biak Tluang le Pi Ngun Ṭha Dim i an fanu. Bawipa hi a ṭha. Hi kan fanu kan fapa hna hi Khrihfabu nih ṭuanvo tampi kan ngeihmi an si ve. Anmah ca hin thlacamtu ding kan si. Anmah ca hin a lamkip in thazaang a petu ding hna kan si. Hi fanu fapa hna hi kanmah nih kan tuah khawhmi si loin Pathian thluachuah rosung an si. Lunglawmhnak ah kan kut beng ci hna usih law kan dihlak in. Kan i lawm tuk. Hika hin Khrihfabu nih ngakchia chungtel sinak rocazual kan tuahmi te um i Monica Van Thabor nan kut van thlir te u law ka hin certificate te kan in pek hna lai. Siaram Mawng nih van pek lai. Kan kut bengh khawh si ko, lunglawmhnak. Tuan Hlei Sung Khar Hmong, Reverend Van Bawi Kam nih kan pek pek lai. Betty Sut Muan Cing, Reverend Ram Mawng nih kan pek pek lai. Eh. Gabriel Bawi Vel Sang, Reverend Van Bawi Kam nih kan pek piak lai. Samuel Biak Lian Thang, Reverend Ram Mawng nih kan pek piak lai. Zem Van Bawi Thawng, Reverend Van Bawi Kam nih kan pek piak lai. Kan i lawm tuk. Bible caang pakhat ka rel lai i keimah nih thla ka cam lai. Salm 127 a hme pathum. Fale hi Bawipa sinin kan hmuhmi ro an si. Thluachuah a kan pekmi an si. A himnak bik hmun Bawipa sinah kan ro sung hna hi kan ap hna lai. Awdin in thla rak cam cio u law keimah nih awthang in thla ka cam lai. Hallelujah kan Pathian na velngeihnak le na zaangfahnak a lianngan caah kan i lawm i na min kan in thangṭhat ko. Adam le Eve sinah thluachuah na pekmi hna chungah ai telmi a ngan bik pakhat cu hrinnu sorpa tampi in ngei u law vulei hi khat u tiah na rak timi kha a si. Nihin tiang zong hi na bia ning tein rian na ṭuan caah na min cu thangṭhat in um ko seh. Nihin i na fale hna kan nunnak kan Khrihfabu zongah hi fanu fapa rosung hna hi nangmah nih na kan pek tikah a fanu fapa hna nangmah i na hmanmi hna cung zongah kan i lawm i maw kan Pathian kan fanu kan fapa hna cung hrimhrim ah hin lunglawmhnak kan chim. Zeizong te hi nangmah kut a si caah na kut thiang ah kan ap hna i maw kan Pathian anmah tein biakhiahnak an neih khawh hlan chung cu nu le pa nangmah nau ummi na chiahmi hna na fialmi hna nih hin a himnak bik hmun a simi a ngeitu taktak a simi nangmah sinah an in pek nakhnga thla kan campiak hna. Zeidang zeidang an thiam lo hmanh ah nangmah sinah pek tal cu maw kan Pathian felfai tein an tuah khawh zungzal nakhnga nu le pa dirhmun a dirmi vialte an ca thla kan campiak hna. Hi Khrihfabu zong hi ṭuanvo kan nei i na pulpit thiang te ah hi bantukin kan, kan ratpinak hna cu kan dihlak hi ṭuanvo kan neihnak kha na langhtermi a si. Kan Pathian hi fanu fapa hna caah hin hi an nu le an pa hna caah hin ṭha le lawmte le teimak tein thla a campitu kan siter hram ko tiah thla kan cam. Hika kan fale hna ca pakhat cio ca thla ka cam. Samuel Biak Lian Thang ca thla ka cam. Jem Van Bawi Thawng ca thla ka cam. Gabriel Bawi Vel Sang ca thla ka cam. Betty Sut Sut Muan Cing ca thla ka cam. Tuan Hlei Sung Khar Hmung ca thla ka cam. Monica Van Thabor ca thla ka cam. Hi fanu fapa hna hi nangmah sinin kan hmuhmi a si. Na min thangṭhat in um ko seh. Maw kan Pathian, nu le pa le Khrihfabu lawng na kan rinh ahcun a tlam a tlin lai lo caah kanmah hmang zong in hin nangmah cu khuaruahhar in van i phuang ṭhan law hi fanu fapa hna hi ṭhanṭhat in an ṭhat ve i maw kan Pathian nangmah duhnak lei ah an an chuah khat in kum hnih in kum thum in vulei cung i kum caan na pekmi hna chung zongah hin nangmah duhning tein a ṭhangmi fanu fapa siter hram ko hna. Maw kan Pathian taksa thinlung thlarau thluachuah pe rih hna law van thluachuah vulei thluachuah he thuam rih ko hna tiah thla kan cam. Maw kan Pathian nangmah pennak na sunparnak a langhtertu dingah hi fanu fapa hna hi hmang hna law cu sunparnak langhnak ding ca a herhmi vialte nangmah nih hi fanu fapa hna cungah hin thuamhnak pe rih ko hna tiah thla kan cam. Maw kan Pathian zei le zong te hi nangmah kut ah kan chiah. Zeicah kannih cu kan hmailei seh kan pakhat hmanh ai chim kho lomi kan si. Hi fanu fapa hna zong hi zei an lawh te lai hi kan thei lo nain zumhnak he nangmah nih a ṭha bik in na sunparnak langhter ta dingah na ṭhanter hna lai ti zumhnak le maw kan Pathian cu sining vialte le an nunnak le an nu an pa hna nunnak dihlak na kut thiang ah ap ṭhan buin Khamhtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Lunglawmhnak kan kut beng rih ko si law. Siahcun atu bantukin caan ṭha kan petu kan biakmi kan Pathian hmasa bik ah thangṭhat si ko seh. Hika hin CE cawnnak kha kan van peh lai i a luancia zarh hnih chung kha ka van chim kho lo. Khual ka van tlawn ruangah le cu khawh cun kan hnu zarh kha Pastor Appreciation Day si ruangah khan zarh hnih ka van i dinhnak a si i Sihmanhsehlaw tuni hi kan cawn cuahmah lio kan cawn cuahmah liomi worship kong kha kan van din ta lai i tuni kan van chim lengmang mi kan van theih bantukin Bible Sunday a si ca tu ah khan ka zon tu ah hin Bible ca he pehtlaimi tlawmpal te a theih hngalh tete le zeiruang dah hi Bible ca a biapi timi tu kha ka hin tawite a van chimnak le ca hmannak kan van ngei la timi te kha a hmasa bik ah van chim ta ka van duhmi si. Le hmaizarh lei tu ah tu kan cawn cuahmah mi worship kong tu kha Pathian nih caan ṭha kan pek i damnak kan pek si ahcun kan peh ṭhan te lai ti kha van chim ta ka duh siseh. Pakhat te lunglawmhnak van tenh ta ning law ka van luh hlan ah nan theih bantukin thawngthanh ti zong na kan thanh i luancia kan tu zarh chungah khan nikhat ni zan in nizan zarhteni chun tiang kha mino hna camp kan nei kho. Ka hin cawnpiaktu a James Speaker le tuni a thawngṭha kan chim dingmi ka hin Sia Reverend Van Neih Bik hmangin mino hna zong camp kan nei kho i kum dang nak minung kan tlawm asina belte tutan kalmi kan i hlawk taktak. A hleice in James Speaker nih apologetic kong a kan chimh i zeitindah zumtu a simi hna nih kan zumhnak kong a fek tein kan dir lai i kan zumhnak hi kan zei ka ti lai defense kan tuah lai timi kong a kan chimh. Ka hin Reverend Van Neih Bik nih ka hin salvation kong a kan chimh. Salvation lawng si loin zeitindah mino hna zong nih Pathian ram caah kan nunnak kan pek ve lai i kan Pathian thawngṭha kan aupi ve lai timi a kan chim tikah thazaang kan la ngai te. Kan nau lo te zong thawng tete an khang an chimmi ruah tikah midang thlarau ca zawn ruahnak an ngeihmi kan hmuh tikah kanmah hrimhrim zong kan lung ai lawm tuk ti kha van chim ta ka van duh i ka hin thla rak kan campiaktu nu le pa Khrihfabu hna nan cung zong kan i lawm tuk ti kha tawi te lunglawmhnak van chim ta ka van duh siseh. Kan chim dingmi ah kan lut lai i tuni kan chim dingmi ca ka van chim bang ka si i hi Bible ca kong kha a si lai. I Bible ca cu zeidah a si ti si ahcun ka hin ca ka van hme tuk sual dek maw? Pathian nih minung sinah langhnak pahnih langhnak pahnih a tuah i cu ahcun pakhatnak cu general revelation kan ti i sermi thil vialte hna hmangin Pathian nih sertu a sinak, Pathian a sinak, biak awk tlak a sinak minung hna sinah hmu kho dingin sermi thil hmangin minung sinah ai langhnak a si. A pahnihnak cu tuni kan van zoh dingmi a bia. Hi a bia hmangin hi minung hna sinah Pathian a sinak kha ai laknak a si. Cu a bia kan timi cu hi nihin ah kan i kenmi hi Pathian bia hi a si. Hi chungah tling tein Pathian kong kan hngalh khawh nakhnga le kan zumhnak kong ah fek tein kan dir khawh nakhnga le Pathian dawtnak a thei rih lomi hna sinah Pathian dawtnak kan chim khawh nakhnga tling tein ka Pathian a kan pekmi a bia a si. timi te kha pakhatnak ah van chim ta ka duh ka zon hin a Second Timothy a ngan pahnih a men ruk chungah kan hmuhmi cu hi Pathian bia hi Pathian nih thaw a chuah hnawhmi a biathiang a si ti kha a pakhatnak ah Baibal ca hi zeidah a si timi van fianternak a van chim ta ka duh. E hi Baibal ca a rat khawhnak hnga ding caah hin thil tampi process saupi a um ve. A kum in kan chim si ahcun kum thongkhat le kum zanga hrawnghrang chung rak ṭialmi Pathian bia a si. Ka zun ah hin a hnu bik discover an tuahmi te ko si law a tlangpi in Khrihfa Bible ca kan cawn tikah hrial awk a ṭha lomi event bantuk a si. Mu cu 1947 i a rak cangmi ka zun ah The Dead Sea Scroll tiah an ti i cuka hmun ah cun ka zun hin Bedouin timi tucawngtu pawl nih lungkua chungah ka hin script mu fonak cun ke manuscript an timi ca an rak ṭialmi Pathian kong an rak ṭialmi kha a jar khi a zei ka ti lai chungah khan a discover an rak tuahnak kha se tampi ka van chim ti lai lo i atu ni tiang zong ah hin archaeologist pawl zong nih cuka hrawnghrang ah cun kha Bible ca theng lawng si loin a hlan lio i cahlun pawl atu ni tiang zong an kawl pengmi si cu chungah cun Bible ca zong hi rak hmuh vemi ah ai telmi si. Cu chungah cun hi kan, kan theih bantukin hi kan Bible ca hi 66 a si kan ti. Hi pi leng ah ai ṭialmi thil tampi zong hi hi discover an rak tuahnak ah hin an rak hmuh khawh mi si atu ah ka van chimmi a hika zun te hi mu Apocrypha timi le silo si le phundang in cun Deuteronomical manuscript ti zong an ti cucu nihin ni zong ah ka hin Roman Catholic pawl zong nih an hmanmi cauk hleivuang pawl zong kha a rak i tel chih an hmuhmi ah khan ti kha van chim ta ka duh. Siseh kan chim deuh duhmi a van lut ko sih law ka chim bang si tu le kan i tlaihmi cauk cu 66 hi kan van theih bantukin AD 33 in AD 397 karlak ah rak fehtermi cauk a si ti kha van chim ta ka duh i hi cang a tlangpi in holh pali ai tel. Tucun Hebrew ai tel, Greek ai tel i cun Aramaic le Latin zong hi a rak i tel i a hleice in biakam hlun hna hi cu Hebrew rak ṭialmi a si i kan kan scholar pawl nih Greek holh in an rak kan lehpiakmi kha an si. Sehlaw ka zun ah khin an rak ṭial ning tete an lehnak tuan bia tawi te kha si a zapi te khin ka van chim lai lo i kan van hmuhmi te kha si ko sehlaw kha vial khi Nawlbia pahra ti bantuk cu khawh cun biakam hlun chungah cauk 39 ti bantuk biakam thar ah 27 ti bantuk le ka zun hin ka van timi pawl tete khi ka zun hin mi hmasa hna kan timi pawl Bible ca a rak ṭialtu hna le Bible ca a rak namtu hna minung an si timi te kha van chim ta ka duh i hmanthlak khawh zong si a ṭial a van rauh deuh sual ahcun ti kha van chim ta ka van duh. Cun zun hi atu ah kan hman English Bible kan timi pawl version pawl an si pawl he hi pin ah hin tor le cheng hmuh khawh rih a si. Asina belte zapi nih kan hmanmi le kan hmuh tawnmi pawl tu kha tam deuh tu kha ka hin an sining te le an leh kum tete an van tial kum le revise an tuah kum tete kha ka van langhtermi a si. Kei chim duhmi cu Bible ca hi zei ka ti lai zei ka ti lai khi miphun pakhat sinak in a thawtnam an teh khawh deuh nak hnga ding caah le an fian deuh khawh nak hnga ding caah mah le sining hoi le pawngkam hoi deuh zong in thil tampi rak ṭialmi le ka hin rak khuhmi a si timi te kha van chim ta ka duh. Ka zun ah hin senior nih PowerPoint a ka pekmi chung in ka van lak chihmi zong si mah pawl zong hi si ka hin Latin Bible hi se in rak nam hmasa bik mi si ka zon hin Johann Gutenberg Bible ti zong atu ni tiang a theih khawh si duh siang online zong va kawl khawh si copy in tuah mi pawl kha mu original tu hi cu ka han ka van chim ka sin hi na zuar hna seh law million zakhat thong si men la ti zong kha an hei chim mi kha si. Siseh, information tu tam tuk ka van chim lai lo e ka zon hin Amirang Bible kan timi pawl kha si ka a tlangpi ah hi hina pahnih hi Bible ca lehnak tuanbia hlei English Bible kan timi hna tuanbia kan rel tik hina pahnih nunnak hi hrial awk a ṭha lomi an si. Ka William Tyndale le bang hi cu the father of English Bible ti amin zong an pekmi si. I amah zong hi ka zon hin kan theih bantukin 1536 ah hi Bible ca a lehnak ruangah an rak tlaih i thong an thlak i an nunnak an rak lakmi pa si ti kha van chim ta ka duh. Cucaah nihin ni ah a hleice in Pathian bia kan theih khawh nakhnga ding caah le ka han copy kan neih khawh nakhnga ding caah a rak ṭialtu hna kan pa le an si ti kha ka hin van chim ta ka duhmi si. Kawl Bible ca ai kan theih bantukin Kawlram missionary rak ṭuanmi hna ka zun ah hin Adoniram Judson le tiin an rak ṭialmi a si i AD 1835 ah an rak limmi Kawl Bible ca khi a si. Cu ve bantuk cun kanmah Hakha Bible te ko sih law ka hin ka hin kan pa bik a simi Reverend Dr. Van Bik nih a kan ṭialpiakmi Bible ca a si. Cucu ka hin Laura Carson nih khan a rak thokpimi a si. Cucu an rak leh i ka zon hin hi kum ah hin an rak dih khawhmi a si ti kha van chim ta ka duh. Tuni tu ahcun Lai Bible ca zongah ka hin kan pa le tampi scholar kan nei hna. Bible ca a thar tein a ṭial ṭhantu le commentary a ṭialtu hna zong tampi kan ngei i hi zong hi Pathian thluachuah a si i hi kan pale hna cung zongah kan i lawm tuk ti kha van chim ta ka van duh fawn. Ka zawn theih te tlawmpal te kan van telmi si ka zawn hin kan theih lengmang bantukin Bible thiang cu minung 40 hrawnghrang hna sinah Pathian nih kum thongkhat le kum 500 chung rak ṭialtermi hna a si ti kha kan theih khawh. Vawleicung ah hin holh phun khi mah zah hrawnghrang hi kan hman tiah an ti. Cu chungah cun holh 700 leng hrawng lawng in Bible ca hi tuni ah leh khawh a si rih. Khi nih a langhter duhmi cu holh phun dang tampi Bible ca hi leh a hau rih, ṭial a hau rih ko ti hi fiang tein hmuh khawh a si. Pathian bia Bible ca a hmang kho rih lomi, a rel kho rih lomi minung tam tuk an um ti hi fiang tein hin nih hin a langhter khawh. Biakam Thar lawng hmun ah hin ka han ka van chimmi khi si 1600 leng in an leh cang. Ka zun te hi tam deuh cang ka van lak duh i mah UBS timi United Bible Society hi kan theih bantukin kan Hakha Bible ca si ah kan lehnak ah hlei ce anmah hi hi kan pa bik a simi Reverend David Bik zong kha ka hin anmah he rak ka bawm hin Lai Bible ca kha rak leh i rak print mi a si timi te kha van theih van ṭial ta van chim ta ka van duh i mi kum thong hnih le kum 22 i annual report an pekmi si. A luancia kum hnih ah annual report an pekmi si i cu ahcun kum 2022 chungah khan holh phun 81 in Bible ca an ṭial i cucu million 700 le ka hin 723 sinah phan ding in timhlamhnak an ngeihmi si. Cun hi kum 2022 chungah hin minung million 100 leng nih Bible ca oikhatnak an ngei. Fawinak cun hi hna Bible ca an ngei bal lo hi kum lawnglawng ah hin minung million 100 sinah Bible ca phawtzamhnak an ngei kho. A tangte lawng ka van chim cang lai i tuni tiang ah hin vawleicung ah tu ah hin 8.5 8 billion hrawng kan um cang ti si kaw cu chungah cun 1.5 billion people hi tuni tiang ah Bible ca tlamtling te a ngei rih lomi an si. So zei khi dah ka langhter duh ti si si ahcun zumtu a simi hna in zeitluk in dah ṭuanvo rian kan ngeih rih timi kha ka hin langhter ka duh caah a si. Nihin nang le kei cu Bible ca kan nei i ka hin kan duhmi version kan rel kho, kan duhmi holh in kan rel kho, Mirang ca thiam nih Mirang ca zong kan rel kho, Lai ca thiam nih Lai holh te zong kan rel kho. A thawtnamnak kan thei kho. Asina belte nihin ni ahcun North Korea te hna, Iraq ram te hna, China ram te hna, Bible ca an duh tuk zumtu thar pawl nih asina belte zei a thli thup tein phone cun hmawng khu in tlawmpal tlawmpal tete in minung tlawmpal te lawng nih an tinco. An video te zong ka van piah chih lak tina belte caan um lo caah khan si. Zeitluk in dah an hrangah a sunlawi Bible ca an nunnak hrangah a sunlawi an i nuamh ti khi hmuh khawh a si. Cu lio ahcun nangmah le keimah nih hi Bible ca kan ngeihmi hi khi zei ka ti lai a sawsawh ah kan ruah sual lai timi hi tuni ah ka van chim duh cemmi cu si. Bible ca a ṭialtu hna Pathian nih hi Bible ca ṭial dingah a bia a rak pekmi hna zultu hna thawk in zumtu hmasa hna minung tampi nih nunnak an pek i an nunnak pek bangin Pathian bia an rak ṭial, an rak leh. Tu liam ṭhendal te pawl zong ka van chimmi zong kha a thli thup te Bible ca kha an rak ṭial, print an rak tuah. An Bible ca te hna an rak khangh piak hna. Asinain belte a nungmi Pathian bia si caah khan zeitluk hmanh minung nih hrawh an duh zong an hin ni tiang nangmah le keimah kut chung Pathian nih a phakter. Mu cu nin access kan nei ver ka hin. Atun ai pummi kan zapi te nan Bible ca van i kan nu van thlir te hna ning law kan zapi te kan kan hnga dang Bible ca zong. Ka chim duhmi cu tluk i nunnak pek tiang i an rak ṭialmi Pathian bia Bible ca hi Pathian kan theih nakhnga ding caah le Pathian kong kan theih khawh nakhnga le kan fian khawh nakhnga ding caah Pathian nih tling te le sufficient zalak in a kan pekmi Pathian bia a si. Cucun Pathian bia rel hi thazaang la hna sih. Pakhat le pakhat zong i forh hna u sih. Cun ka ka vun chim bantukin hi hna atu hi amah society a ngan ngaimi an si. Atu Bible ca printing an tuah cuahmah i amah sin lila zong ah hin donation hlut khawh peng an si. Ka palh lo ahcun kan hnu kum 2023 ah khan atu bantukin donation an pekmi hna khi 7.3 million si rua dah ka ti. Cu zong ahcun pumpak zong a tel khawh a si. Khrihfabu zong a tel khawh a si. Ka hei chim duhmi cu Pathian bia a thei kho rih lomi hna, Pathian bia a tingco kho rih lomi hna zumtu kan hawile caah hin ṭuanvo kan ngei ve dakaw ti kha ka han thazaang pek zong kan duh hna. Nang le ka cu Pathian dawtnak vel thawngin tling tein kan herhmi ka hin kan ngei cang. Asinain belte minung tam tuk te Pathian cu a um ko ti a thei i zum ko mi hna kha cu Pathian kong fiang tein a hngal kho rih lomi tam tuk an um. Cu hna ta cun nangmah le keimah zong Pathian nih ṭuanvo pek ve mi kan si timi te kha ka hin nan sinah tawi tein thazaang peknak le ka hin kan chim khawhmi si. Kan chim khawhmi cung a ṭhami sin Pathian nih kan zate thlaw kan chuah piak ko seh. Si le kan zapi ten dir hna usih. Na khualtlawnnak lam i na kal lengmang lio ah biatak tein na ruah awk ka duhmi a um. Maw ka fapa ngai tuah hi ka chim lio ah Baibal kha fek tein i tlai. Baibal kha fek tein i tlai. Baibal kha fek tein i tlai. Na nun a siseh na thi zong a siseh Baibal kha fek tein i tlai. Vanchiatnak le ngaihchiat mitthli tlaknak siseh, tukforhnak zong kum saupi nain a siseh, Khrihfa si i zuam rih loin fong chin law Baibal kha fek tein i tlai. Baibal kha fek tein i tlai. Baibal kha fek tein i tlai. Na nun a siseh na thi zong a siseh Baibal kha fek tein i tlai. Pathian kan pa kha zum law ṭhawnnak na hmuh lai. Vailam kha i zohchih law na tlau bal lai lo. Na kal pah in lawmhnak hla kha i sak tuah. Baibal kha fek tein i thei. Baibal kha fek tein i tlai. Baibal kha fek tein i tlai. Baibal cu ruahchannak ram le ceunak a si. Sana lam an hruaitu arfi ceu kha a si. A hruainak na zulh ahcun na tlau lai lo. Baibal kha fek tein i thei. Baibal kha fek tein i tlaih. Baibal kha fek tein i tlaih. Na nun ah siseh, na ti zong ah siseh, Baibal kha fek tein i tlaih. A tlung lai i Jerusalem ah kal an colh le lai tiah a ruah. Cun cuka ka phak hnuah Rom zong hmuh hrimhrim kaa zuam lai tiah a ti. Cucaah amah bawmtu pahnih Timote le Erastas kha Masidonia lei ah a thlah hna i amah tu cu Asia ram chungah khan caan tam deuh a numhmang. Hi caan lio ah hin Bawipa lam kongah Efesa khua chungah hnahnawhnak a um. Ngun sosertu pakhat a min Demeter a simi nih khan Artemis khuazingnu biakinn lem tete kha ngun in a ser hna i cu rian nih cun a rianṭuantu pawl kha tampi miaknak a pek hna. Cucaah annih cu hmunkhat ah a auh dih hna i anmah rian bantuk an rian a si vemi zong kha a auh chih hna i, Ka duale hna, nannih nih nan hngalh bantukin kan chaw-hmuhnak cu hi rian hi a si. Cun hi pa pawl nih hin zeidah a tuah ti cu nanmahte nih nan i hmuh khawh i nan i theih khawh fawn ko. Aa thawh i misempi Pathian cu Pathian an si lo, a ti i Efesa khua ah hin siseh, cun Asia ram chung zongah hin a dihlak dengmang in mi tampi kha an lung a pemter hna. Cucaah cun hi kan rian hi a min a chia cang lai tiah thinphang awk a si ko. Cu lawng hmanh si loin a liannganmi khuazingnu Artemis Asia ram chung le vawleicung dihlak ah mikip nih an biakmi hi a lianngannak hi a lo lai i a biakinn zong hi sullam ngei lo a si lai ti phan awk a si fawn, tiah a ti hna. Vancung khua i a ummi kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantuk in leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhat lonak vialte chungin kan kham tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Kan nu le cungah kan i lawm taktak. Bawipa nih hmang chin lengmang ko hna seh. Thlacamnak kan kal hlan deuh ah tlawmpal te lawmhnak van chap ta ka duhmi um ko. Pastor ka ṭuan ka ah hin Thantlang ṭawng caw khin kum thum bawlung ka rak chuih i pastor bawlung chuih cu aw an ti le an awlok he rak chong tuk i kei tu hi cu ka hna ngam ngai. Ka zei poi lo nain a ka theitu hi an lungre rak thei tuk le Pastor ka hawile pawl zong nih hin phunphun in bia an rak ka chimh i le kum thum hnu tu cu ka chuih ve ti lo dawh ka thiam caah khin si lo ka huam caah khin a rak si le savan neih bik hi vei ah pastor ṭuan hnu ah bawlung a chuih ve mi si le ka hna ngam tuk atu ka van hmuh tikah hin a mak tuk i mino hna siah cun patung no pawl bawlung chuih huam mi pawl Laimi cu kan va huam dih ko le a thiam cu kan thiam tuk lo nain ti kan va huam ngai dih le vei ah farm chat ah biatak tein ministry a ṭuannak si i bawlung chuih zong cu ministry pakhat ah kan ruahmi khi si mu Pathian lei ah i mer deuh hna seh kan tinak bia khi si le kha caah khan ka savan neih bik zong hi mino te bawlung chuih kho Khrihfabu biatak tein hliphlau khomi ṭhangphawk khomi Pathian nih a hman cuahmahmi a si kan i lawm taktak. Tutan kan mino hna camp zongah biatak tein caan a kan pek khawh i a cungah hin kan i lawm taktak ti kha van chim kan duh le herhnak ah kan pastor zong nih van chim te lai i cu vial selaw pahnihnak ah ka hin siangbawi nu le pa le cun kan team pawl dawtku le jem zong kha vei ah zaangfahnak tein van dir ta u van dir ta law khilei khi van hoih ta u nan mui kha van in hmu deuh ta hna seh siseh law kan i lawm tuk kan i lawm siseh nithum chung rawl ulhnak ah thlacamnak an kan hruai i zeitindah ka chim hnga a mak tuk ti khi si ko a mak tuk ti hlei in khin cun chim ding khi a um lem lo i ka hei fian ngaimi ka hei zoh hna i ka fian ngaimi cu annih cu Bible kannih zapi Bible rel hmanh kan i harh lio ah khin Bible rel cu an lonh cang annih cu a tuah in an tuah Tuzing i kan pastor nih worship leader nih a kan relpiakmi kha si. A theih in theih lawng Pathian bia hi theih lawng si loin a tuah tu in tuah u tiah Pathian bia nih a fialmi hna kha annih cu meng tam tuk lonh in an kan tuahpi cang. Le cucu siangbawinu zong nih a chimmi cu kai lak ngaimi cu ngasa kan in phurh hna khi si lo ngasio dan kan in chimh hna a ti le cuko cu a sunglawi tuk. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kei zong kai hlawk a kaimi zong nan i hlawk lai tiah kan zumh i nihin ah an ministry zong hi zumhnak in karhlang i a kaimi a kalmi an si. Cucaah cun zumhnak in karhlan a duhmi paoh nih cun a lamkip in i tel khawh a si ti zong kha van in sawm hna ka duh i annih cu khuaruahhar in Pathian nih a cawisan a hman cuahmahmi hna an si. Hika an um lio i veihnih veithum veili veinga zong ka va len hna i ka bia ka khat zong zei i an rel lomi pawl kha an va kal le mithar bak ah an i thleng ko. A mak kho taktak. Le cucu Pathian khuaruahhar a sinak Pathian nih khuaruahhar in anmah nupa hmangin le an team hmangin rian a ṭuannak kha a lang i kan i lawm. Hika hin a theimi tampi an um lai i pumpak in nan theihmi hna an i thlenmi kha zoh ko law khakha Pathian rianṭuannak cu a si ko. Bawipa nih sunparnak co seh law an ministry siseh a sal le hna hi hmang chin lengmang ko hna seh. Cun zumhnak in karhlang duhmi paoh cu i tel khawh peng a si kha a lamkip in timi te zong kha van in sawm le lawmhnak van chim kan duhmi si. Nihin ah thla kan cam dingmi hi kan Bible thiang tuzing ah kan sa Savan Biak nih a kan cawnpiak bantukin Bible thiang caah lunglawmhnak kan chim ko lai. Cu bak te cu kan chim lai mu. Cu lawng cu kan chim lai. Zeituk dah na chim khawh lai ti tu cu nangmah no si lai i Bible ca kan i ken dih ko caah khan kan Bible ca thi bak in kan hlirh lai i tuzing cu thi bak in kan chim lai. Zeidah kan chim lai? Bible ca hi Pathian bia bak a si. Cucaan ah kan petu Pathian sinah lawmhnak kan chim lai. Cun a khawnfamtu hi a fapa Jesuh bak a si. Matthai, Mark, Luke, Johan na rel si ahcun Bible cahlun nih cutin a ti, Cathiang nih cutin a ti, ti lengmang kha a chim. Nang le kei nih tuanbia sawsawh kan ruahmi, zei santlai lo si rua tiah kan ruahmi kha Bawipa Jesuh nih cun khuaruahhar in hihi ka pa bia dawh a si cu timi kha a kan chimhmi si. Caah cun Fapa Jesuh cungah lunglawmhnak kan chim lai. A ṭialpitu hna Thiang Thlarau cungah lunglawmhnak kan chim lai. Ka tuzing ah kan theih bantukin minung 40 hrawng nih kum 1000 le kum 500 chung an ṭialmi si le kum 1000 le kum 500 chung an ṭialmi dakaw ai khat kho dih cu. Hallelujah. Cucu tluk in cun Pathian bia a sinak hi a lang. Cucaah cun hi minung a ṭialtu hna zong hi aho nih dah a ṭialter hna? Thiang Thlarau nih a ṭialtermi hna an si. Cucu kum thong hnih a rauh tikah cun nang le kei kan rel khawhmi, kan theih khawhmi, kan, kan nu hrin holh tein kan hei rel khawhmi le a thawtnam kan teh khawhmi te zong hi hi vialte a salle hna nih Thiang Thlarau nih a bawmh hna i an ṭuannak a si. Reverend Dr. Van Bik te hna, Reverend Dr. Rual Uk te hna, Reverend Hoi Cung Tum te hna, Reverend James Sang Awi te hna, an thinlung ah pei Thiang Thlarau nih bia a chimh hna le hi Bible rel hi a rel cu van chim a ṭial cu chim lo in a rel hi kan i harh tuk cu aw. Annih cu hi bak hi an ṭial an ṭial bak cu. Dr. Hre Kio nih voikhat a chimmi ka theihmi cu ka ṭhut tuknak ah hin a ti ka hngawng hi zeitindah vei biatak tein surgery kai tuah ti sibawi sinah kai piah ti sau tuk ṭhut a hau lungdong lo tein ṭial a hau thlacam bu tein ṭial a hau Bawipa na thiang thlarau in hong ka ṭialpi ko hihi kan holh te i na biathlum na biathuk na biatak kan theih ahcun tiah biatak te i sehchihnak he a rak ṭialmi hna kan pa le kan nu le cungah hin lunglawmhnak kan chim lai i kan zapi tein kan dir lai. Thlacam hla kan sak dih hnuah kan zapi tein kan Bible kha kan hlirh lai i si lo mei kan hlirh lai ti si lo sorry kan kan thlir lai kan thlir lai i tak tein thla kan cam lai donghnak keimah nih ka tuah te lai. Kan i thlacamnak kan theihpiak Bawipa nangmah na ngamnak cu kan nih kan pe tuah. Amen. Hallelujah kan Pathian a kan dawtu na min thangṭhat in um ko seh. Na bia hna hi a sunglawi tuk i na bia hi biatak a si. A nungmi a ṭhawngmi na bia hi maw kan Pathian kan kut cung te zong i na chiah khawhmi hi khuaruahhar a si a sunglawi tuk. Kan i lawm tuk ka Pa na min thangṭhat siseh law maw kan Pathian van le vawlei na sernak kong minung na kan sernak kong zeizong te nai timhmi kong vialte na bia na kan pekmi cungah kan i lawm tuk kan i lawm tuk na min thangṭhat in um ko seh. Hallelujah kan Pathian cu bia vialte a dik ko a hmaan ko tiah maw ka pa nangmah na bia a theitu hna vialte pinah Fapa Jesuh Khrih hrimhrim nih Cathiang hi Pathian bia a si ko tiah a timi hi kan i lawm tuk ee. Culawng si rih lo minung 40 hna hmangin hi na biathiang hi kum thongkhat le kum 500 chung na ṭialter hna tikah Thiang Thlarau nih na ṭialtermi hna a si. Thiang Thlarau nih na chimtermi hna a si. Thiang Thlarau nih maw ka Pa na ṭialtermi hna an thinlung ah na chuahtermi hna hmuhnak in a lamkip in na ṭialtermi hna a si. Kan i lawm ka Pa. Hi bia hi nangmah kut ah kan pek i hi bia hi nangmah kut ah kan pek i na sunparnak ca si ko seh. Maw kan Pathian kum thong hnih chung kan tuanbia zoh tikah kan Pathian ka Pa zum lotu hna zong nih hi na bia hi an ral i hi na bia hi khangh le hrawh an timh i Satan nih ka Pa phunphun in hrawhnak ding khua a khan ko nain na bia cu a nung i a ṭhawngmi a si caah hin Nihin tiang hi a nung peng ko. Hallelujah. Van le vawlei cu rawk hmanh sehlaw ka bia cu a rawk lai lo na timi kha mithmuh kuttongh zong in na langhter i ṭialmi na bia zong hi maw ka pa na runven ti hi fiang tein a lang. Cucaah cun ka pa na min thangṭhat in um ko seh. Hi na bia caah nunnak pek in thisen luang in nunnak a pemi hna vialte upatnak kan pek hna. Hi na bia caah hin thi an rak ngamh i a thi taktakmi zong an um i martyr thah tongmi zong an um i hi ka hi bia hi a nungmi Pathian bia a si caah ka thih zongah a poi lo tiah a ti nunnak a liammi zong a thong a sang in an um si. Nihin tiang zongah hin hi na bia an ṭial ruangah hin dantatmi maw kan Pathian a phunphun in hremmi a thong a sang an um rih. Hi bia hi a nungmi bia a si. Holh phun kip in chim kho hna seh, rel kho hna seh, diriam tein na khamhnak kong hi thei kho hna seh tiah hi bia hi khuaruahhar in na karhter. United Bible Societies zong hi hi na bia karhnak dingah biatak tein ṭuanvo a latu hna an si. Vawleicung khuazakip i holh phun kip in na bia hi ṭial hna sehlaw anmah le an miphun cio zong in na biatak hi hngal chin hna seh tiah biatak tein a ṭialtu hna, a zuamtu hna an si. Kannih Hakhawl a hmangmi hna na fale hna ca zongah kan pale hna tampi na hman hna i kan i lawm. A min kan chim ahcun Reverend Dr. Van Bik hna, Stephen Van Bik, David Van Bik, Reverend Dr. David Van Bik hna rak hman i lam tampi in na hmuhsak i harnak tampi lakin hi Bible thiang hna hi na ṭialpi i kan i lawm tuk. Kan Pathian kan pale dang tampi zong na hman hna i atu lio ah hin hi na biathiang hna hi maw kan Pathian version pahnih pathum hna in kan nei kho ve cang na min thangṭhat in um ko seh. Kan Pathian mi tampi cu cutluk i a sunglawimi na bia cu a rel kho lo zong kan tam rih. Nihin ah hin nihin thok in hin kan rel hrimhrim nak hnga a rel lawng si loin a tuah in kan tuah ve nak hnga a nun in kan nunpi ve nak hnga na kut thiang ah kan i ap ṭhan a si. Tuzing ah hika na hmaika a um i Bible thiang ai tlaih i na sinah ai apmi hna vialte cungah lunglawmhnak kan chim i Jesuh min thluachuah kan pek hna. Hi na fanu na fapa hna hi nangmah na bia a ngeih le a rel lawng si lo a tuah in a tuahtu kan si ve nak hnga na kut thiang kan i ap ṭhan a si. Kan Pathian hi Khrihfabu na kut thiang kan ap. Tuzing i pangpar kan hluttu vialte hi kan fanu Christina nunnak tiang zong in na kut thiang kan ap i hi Christina nih lunglawmhnak thluachuah a hmuh chin lengmang nak hnga a nu le pa nih lunglawmhnak pangpar an hlutmi vialte cung zong ah kan i lawm. A dam lomi hna, khual a tlawngmi hna, a zawfakmi hna, thonginn a tlami hna, a ruang tampi ruangah biakinn phan kho lomi hna vialte an ca thla kan campiak hna. Jesuh min thluachuah kan pek hna. Na sunparnak ca cang dih ko seh. Kan i lawm tuk, Khamhtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Kan dihlak ṭhu loin thangṭhatnak. Bawi Jesuh a ṭum ṭhan tikah vancung muko kan thei lai. Zungzal in ceunak ni bangin. Vawleicung ah mah sinak a kham ciami vialte an um lai. Min nan auh tikah kei zong ka um ve lai. Vancung ah an kan auh tikah, vancung ah an kan auh tikah, vancung ah an kan auh tikah, min nan auh tikah kei zong ka um ve lai. Zingka in nitlak tiang Bawipa Jesuh ca ṭuan cio tuah u. Thazaang fahnak sung bik mi chim cio tuah u. Cun kan nunnak ah dong i kan rian zong kha a tikah min nan auh tikah kei zong a um ve lai. Vancung ah an kan auh tikah, vancung ah an kan auh tikah, vancung ah an kan auh tikah, min nan auh tikah kei zong ka um ve lai. Theihternak tawi tein ka van tuah ta lai i pakhatnak ah Pathian cungah kan i lawm. Zeicah ti si ahcun Reverend Van Neih Bik hi mino te a si nain a bia cawnnak ah a zik tiang phan dingin atu hi cawnnak zong a kal cuahmah mi a si. Farm Chin Baptist Church ah senior pastor dirhmun in a ṭuan liomi si i ar zuatnak ah kan kal vekvek ko ahcun khika kal lawng kan duh tiah mipi nih an chawnhnak Khrihfabu ah Bawipa nih rian a hrawmh liomi a si. Kai lawmh ngaimi cu mino deuh le upa deuh Pathian rian hrawmhmi karlak zongah Pathian nih thleidannak a neih lonak nun kha a nun ah a hruk chih i upa le sinah ṭihzah tein nun a hmang i mino hna sin zongah Pathian rian ṭhawng ngai in a ṭuan cuahmahmi Pathian mihman Pathian fapa a si ti kha van chim ka duhmi si. Khrihfabu ah rianṭuantu introduce theihternak kan in tuah hna tikah hin e hi pastor pa caah thlacam ding ṭuanvo ka nei ve timi thinlung put in rak cohlang ve u law ti kan duh hna. Tuthla minung pakhat nih ca ka kuat. Pastor pa na cungah kai lawm. Na min chim tein nifatin te thla ka cam ve a ka ti le kai lawmh ning hi ka mitthli a luang. Cucu thlacamnak hi Pathian rianṭuannak ah a hmual taktak a si caah a ca thla campiak ko hna sih ti kha van chim ka duhmi si. Thlacamnak ka van nei ta lai. Bawipa tuchun caan ah kan Chin miphun chungah na rianṭuantu tampi na kan thim i cu chungah na fapa Reverend Van Neih Bik zong kan Khrihfabu thengte ah mino hna sinah camping tuah in le tuchun zongah na bia phuang kho in a nunnak na hman cuahmah caah kan i lawm tuk. Na min thiang thangṭhat um ko seh. Tuchun caan zongah hi pulpit ah a dirtu amah sihmanhsehlaw a phuan dingmi hi nangmah nun nangmah bia a si lai caah na ṭhawnnak he nangmah rak i langh ṭhan ko. Khamhtu Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Bawipa Jesuh Khrih thawhṭhan ni a si. Nangmah le keimah nih zeitik hmanh ah kan tei khawh lo dingmi thihnak, sualnak, vawlei teipiak in sunparnak he a thawhṭhan ni a si. Hi a thawhṭhan ni ah hin kan rian herh dang vialte kaltak in biakinn phak a phu ko, thoṭhan Bawipa Jesuh hi biak awk tlak thangṭhat awk tlak a si ko ti hngal in biakinn a rak chuakmi vialte Bawipa nih a thar in thluachuahnak in pe ko hna seh. Kan pastor nih van chim cang bantuk in FCBC Missouri Khrihfabu in a van rami ka si. Nan Khrihfabu nih sunglawi taktak in kumpi kumkhat chung program chungah nan telhmi mino cawnpiaknak ah kei zong cawnpiaktu saya pakhat dirhmun in kai tel khawh lawng si loin tuchun nan Pathian thangṭhatnak program chung zongah pastor tampi nan ngeih hna caan tin zong a har tuk ko lai nain siaherhnak le dawtnak he caan ṭha an ka hoihmi le nan ka sawmnak cungah ka lungai lawm tuk ti kha van chim ka duh i ka rianṭuannak Khrihfabu zong in nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Pathian rian ka ṭuannak Khrihfabu ah hin nan member ṭhing tampi an um. Pathian zong an duh, a fel zong an fel. Zeiruangah dah tihin an fel hnga ti kha ka ruah lengmang tikah a phi ka chuahmi zeidah a si tiah cun pastor a felmi, Pathian a duhmi, Pathian a ṭihmi pastor chungin a ṭhangmi member an si ruangah le kan miphun nih bochanmi CBCS zong nih bochanmi Khrihfabu chung i CEBC Khrihfabu chung i a rami an rak si ruangah khan a si i hi tluk in bochanmi Khrihfabu ah caan ṭha ka hmuh caah kai lawm. Kan in bochan hna. Luancia caan ah miphun ca le Pathian caah thazaang nan chuah bantuk in hmailei zongah chuah chin khawh i zuam rih u ti kha sawm ka duh. Cucun tutan ah hin kai lawmh tukmi cu a hlei zeidah a si ti ahcun kan youth camp le Khrihfabu pi thlacamnak program kha ai tong. Ka hin ka u siangbawi nu le pa hmangin le Pathian lamhruainak thawngin le kha khan youth camp kan tuahnak ah khan Pathian nih a kan umpinak kha keimah nunnak zong nih khin ka teh ngai. I youth camp hi Pathian zaangfahnak in voi tampi kan tuah kan kal. Sihmanhsehlaw thla a rak cammi Khrihfabu sin i thawngṭha chim le thlaca thla zong rak cam tuk lem lo i program pakhat event pakhat bantuk in kalpimi ah khin cun boruak he rit ngai tawn le thazaang zong pe kan duhmi hna cu hmailei i hi bantuk camp nan tuah a si ahcun thlacamnak nan tuahmi program te he zong khan i khat kho peng sehlaw camp zong hlawhtlinnak a tam chinchin lai i thlacamnak program zong ah khan hlawhtlinnak kha a um chinchin lai ti kha ka hmuh caah cute cu biahmaiṭhi ah lawmhnak bia chim pa in van tenh ta ka duhmi kha si. I cu vial cu lunglawmhnak le biahmaiṭhi sisehlaw Pathian bia chungah kan van lut lai. Baibal Cathiang kai thimmi ka van rel colh ko lai. Galati dal thum relnak paruk in 14 tiang kha kan ruah dingmi si lai i a hme paruknak in ka van rel colh lai. Abraham kong kha Cathiang nih Abraham nih Pathian a zumh i cu a zumhnak ruangah cun Pathian nih miding ah a cohlan a ti bantuk kha nanmah kong zongah hin a si. Cucaah cun Abraham tefa taktak cu zumhnak a ngeimi kha an si ti hi nan hngalh awk a si. Pathian nih Jentail mi cu zumhnak thawngin amah he a remter hna lai ti kha Cathiang nih a rak chimchung cang. Cucaah Cathiang nih thawngṭha cu Abraham kha a rak chimhchung cang i, nangmah thawng hin Pathian nih vawleicung mi vialte kha thluachuah a pek hna lai, a rak ti. Abraham nih Pathian kha a rak zumh i thluachuahnak kha a hmuh. Cu bantukin Pathian a zummi paoh cu Abraham bantukin thluachuah an hmu ve. Nawlbia zulh ai bochanmi cu chiatserhnak tangah an um. Zeicahtiah Cathiang nih Nawlbia cauk chungah aa ṭialmi a dihlak in a zungzal lomi cu Pathian nih chiat a serh hna a ti. Atu cu nawlbia zulhnak thawngin ahohmanh nih Pathian he remnak an hmu kho lo ti kha a fiang. Zeicahtiah Cathiang nih zumhnak thawngin Pathian he ai remmi lawng an nung lai a ti. Sihmanhsehlaw nawlbia le zumhnak cu an kalning ai dang ko. Cathiang nih nawlbia nih tuah awk a si a timi paoh a tuah dihmi cu cu a tuahnak thawng cun a nung lai a ti ve taktak. Sihmanhsehlaw nawlbia nih a chuahpimi chiatserhnak chung khan Khrih nih a kan tlanh cang. Cu a kan tlanhnak cu kan ca i chiatserhmi i a hun cannak thawng khan a si i chiatserhmi i a hun i can cu Cathiang nih thingkung cung i thlaimi paoh cu Pathian chiatserhmi an si a ti caah khan a si. Hi thil vialte nih ai tinhmi cu Pathian nih Abraham sinah a kamhmi thluachuahnak kha Khrih Jesuh thawngin Jentail mi sin zongah pek siseh ti kha a si i cucaah kannih zong nih zumhnak thawngin Pathian kamhmi thlarau cu kan hmuh ve nakhnga caah a si. A bia kan relmi Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Atu i kan relmi Baibal cacang hi zei kong dah a si kan ti si ahcun zumhnak in thiamcoternak kong a si. Galati dal hnihnak kan zoh si ahcun Paul nih a hme hleinganak khan chim hram a thawk cang. Pathian le vawlei misual kan i remnak hi Bawipa Jesuh kan zumhnak kan i bochannak thawng a si ti kha a chimmi si. Cu a chimmi cu kan fian deuh khawh nakhnga ding caah tiin Biakam Hlun i zumhnak ah kan pa a simi Abraham a nun in tahchunhnak a van lakmi kha si. Kan van relmi chungah khan van zoh usih law a hme paruk in pakuanak tiangah khan Abraham a zumhnak kong kha a chim i Abraham bantukin Pathian a zummi nih Abraham nih a rak comi thluachuah zong kan co khawh ve nak ding kha a chim. Le hi thluachuah hi zeidang thluachuah kha si loin khamhnak thluachuah kha si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Khamhnak chungin a hun luangmi daihnak, lawmhnak, luatnak te hna thluachuah kha hika i kan hmuhmi thluachuah nih a chim duhmi si. A hme pahra in 12nak tiangah khan nawlbia zulh ai bochanmi asilo sile mah dinfelnak, mah ṭhatnak ai bochanmi hna cu Pathian chiatserhmi nan si ti kha Paul nih chimmi si. A hme 13 in 14nak tiang kan van zohmi ah khan kha Pathian chiatserhnak tang i a ummi hna kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih luatnak a peknak hna kha a chimmi si. Kan Baibal ca chungah hin khamhnak he pehtlai in a biapi tiah ruahmi Tahchunhnak kan chim si ahcun thimnak, hrinṭhannak, regeneration, tlanhnak, redemption, Pathian lungdaihternak, propitiation, Pathian fa sinak, adoption, cucun thianchehnak, sanctification le glorification, sunparternak hna hi an si. Kan Bible cu tuchun zong kan theih bantukin Genesis dal khat relnak pakhat in biathlam tiang hi a nungmi Pathian bia si. Pathian kaa chuak si. A nungmi si ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hebrew ngan 14 hmei hnihnak a hme 12nak zawn ah cun a nung i kap hnih har vainamnak in a har deuhmi si ti. Le hiti na zoh tikah hin Pathian bia cu a nung kan ti tikah a cawl maw ti a cawl lo. Sihmanhsehlaw kan rel tikah na thinlung le na thlarau ram ah khan a nung. Na tuahmi ah khan rian a ṭuanmi si. Na nunnak khan rian a ṭuanmi si. Le a dihlak tein Pathian thachuah hnawhmi a nungmi Pathian bia cauk dang vialte he zong tahchunh awk a ṭha lomi a thlum tukmi Pathian sin kan hmuhmi a si caah hin an dihlak te hin biafang every word, every verses, every sentence in this book breathed out by God and they are all equally important. A dihlak te Pathian thachuah hnawhmi an si. Sihmanhsehlaw hi a biapi tukmi Pathian bia chungah hin a biapi deuh ko tiah thim awk khi ṭha sehlaw an thim dingmi cu thiamcoternak timi biafang hi le propitiation timi biafang hi si ti si. John Stott timi pa English England ram i theologian pa pakhat nih chimmi cu thiamcoternak biafang ai fiang lomi nih Khrihfa sinak an i fiang kho lo ti. If you do not understand the meaning of justification, you cannot understand Christianity. Ati. Martin Luther Protestant hna i kan pa nih chim ve mi cu thiamcoternak cu thawngṭha biatak a si ti. Khrihfa kan doctrine kan zumhnak vialte a tlaitu a hrampi a si ti. Mihi biatak hngalhnak chungah hin Pathian hmaizah nun vialte zong an um. A biapit tuk caah zumtu dihlak nih fiang tein kan hngalh dingmi biafang a si. Cun midang zong kan cawnpiak hna dingmi a si ti. Thiamcoternak doctrine a tlau ahcun Khrihfa kan doctrine vialte zong an tlau a si a ti. A biapi taktak. Tuchun ni caan zong ah hin voi tampi kan rak theihmi, kan rak i cawnpiakmi biafang zong si ko lai, zumhnak zong cawnpiaknak zong si ko lai, sihmanhsehlaw tuchun ni caan ah hin a thar in thazaang la ṭhan dingah Bawi Khrih min sawm kan duh hna. Khika innleng kan van chuah bak hin Bawipa Jesuh Khrih nih an dawtnak le nangmah aiawh in vailam cung i an tuahpiakmi vialte kha a thar in ruat ṭhan in thazaang thar he kir ṭhan dingah Bawi Khrih min in sawm kan duh ko hna. Thiamcoternak chungah van lut usih law thiamcoternak cu zeidah a si? Thiamcoternak timi biafang cu legal term a si. Phungphai he nawlbia he ai pehtlaimi si. Court room ah an hmanmi biafang a si. Pathian fa sinak adoption timi biafang Bible in na hmuh paoh ah innchungkhar kha na mitthlam ah na suai dingah ka duh i Pathian kha pa bantuk in na hmuh dingah ka duh. Cu ve bantukin Bible chung i tlenhnak timi biafang na hmuh paoh ah sal le bawi kha na mitthlam ah um ding kha biapi ngaingai. Cu ve bantukin thiamcoternak timi biafang na rel tikah hin biaceihnak zung kha na mitthlam ah a cuan i Pathian hi biaceihtu Pathian dirhmun ah na mitthlam i a dir dingmi kha biapi ngaingai. I thiamcoternak kan timi cu Pathian nih phung ning tein na sual lo miding na si tiah van i biakhiahnak a tuahmi kha thiamcoternak cu si. A biapi tuk caah ka van nolh ṭhan ta ko lai. Thiamcoternak kan timi cu Jesuh Khrih na van zumh bak in na khamhtu le na bawi ah na van cohlan i vailam cung i an tuahpiakmi vialte kha nai bochannak, nai rinhnak le nai hngatchannak thawng khan van in silo sile Pathian thinlung ah silo le Pathian mit ah a sual lo miding a si tiah zungzal ca in biakhiahnak a tuahmi kha thiamco kan timi cu si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ha a sual cu teh kan sual maw? Kan ding maw tiah cun ka misual kan si. Miding lo kan si. Roma ngan 23 a hme 23 ah kan hmuhmi cu mi vialte kan sual dih cio ko i Pathian sunparnak kha kan bau dih cio ko ti. Roma ngan pathum a hme pahranak zawn ah ahohmanh miding kan um lo, pakhat te hmanh kan um lo a ti. Kanmah mit ah siseh, minung mit ah miding tiah kan i ruat ko men lai sihmanhsehlaw Pathian mit, Pathian thinlung, Pathian tahfung ah cun ahohmanh miding kan um lo. Bible nih miding a timi cu nawlbia tling tein a zul khomi le a zul zungzalmi kha miding timi cu si. Kan dihlak tein kan zulh khawh dih lo ruangah hin Pathian hmaiah miding lo, guilty, misual kan si. Kan Bible nih kan cawnpiakmi cu Pathian cu a dingmi Pathian a si ti. A dingmi Pathian cu sualnak dan a tat. Sualnak kha a kan ngaithiam kho colh lo. A dingmi Pathian a sinak nih a hun zulhmi cu dantatnak a si. Dinnak in Pathian nih bia a kan ceih i kan sualnak dan a tat. Vawlei mi vialte kan sualnak dantat a si la. Kan lung in kan sualmi sualnak, kan hmurka in kan chim sualmi sualnak, kan thinlung i kan pawimi sualnak vialte hi dantat a si la. Dantat loin lanhtakmi sualnak pakhat hmanh um lai lo. Zeicahtiah a dingmi Pathian kan ngei. Cu a dingmi Pathian cu van le vawlei bawi le biaceihtu siangpahrang a si. Pathian nih bia a ceih ning, sualnak dan a tat ning phun hnih um. Jesuh Khrih an aiawhtu na ngeih lo ahcun na sualnak vialte nangmah cungah dantat a si lai. Sihmanhsehlaw na sualnak vialte lakpiak dingah van sunparnak vialte kaltak in vawlei ah rung ṭummi Jesuh Khrih kha Nai bochan i na fu i na zumh ahcun na sualnak vialte kha Pathian nih an lakpiak i an aiawhtu Jesuh cungah dantat si. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Jesuh Khrih hi a kan aiawhtu a si ti hi zeitik hmanh ah kan phit lo ding ah a biapi ngaingai. Galati dal thum sorry dal li relnak pali panganak zawn ah kan hmuhmi cu sihmanhsehlaw caan cu a hung phak tikah Pathian nih a fapa kha a run thlah. Nu chung khan a hung chuak i Judah mi hna nawlbia tangah khan a um. Hme panganak cucu nawlbia tang i ummi hna kha luatnak luatter awk le kannih kha Pathian fa i canter awk caah khan a si ti. Hi Baibal cacang nih hin Jesuh Khrih van in vawlei ah a van rawt hnawhchanmi thil pahnih kan hmuh. Mah hlan chungah chimmi cu nu chung khan a hung chuak a ti. Nu chung in a hung chuak ti cu nangmah le keimah bantuk tein nu nih hrin vemi minung tling a si tinak kha si. Zeiruang dah Jesuh Khrih hi minung tling zakhat ah zakhat in minung zakhat ah zakhat in Pathian si a herh kan ti si ahcun a kan aiawh khawhnak hnga ding caah a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Aiawhtu Jesuh kan ngeih caah hin ai lawm zungzal dingmi kan si. Hallelujah! Hallelujah! Bawipa nih sunparnak vialte co dih ko seh. Nu chung khan a hung chuak a ti ti ṭhanmi cu Judah mi hna nawlbia tangah khan a um te. A sullam kan thei maw? Judah mi hna nawlbia tangah um ti sullam cu na zulh khawh lomi nawlbia vialte nangmah aiawh in zulhpiak dingah a ra tinak khi si. Nawlbia tlamtling te a zul khomi kha miding ka ti kha aw. Pathian hmai ah miding lo kan si kan zul kho lo sihmanhsehlaw Jesuh nih tling tein an zulhpiak. A perfect mi nun na nun khawh lomi kha Jesuh nih an nunpiak. Cu hnu ah cun zeidah si rih? Vailam cungah an thlai. Na sualnak vialte kha an lakpiak i na sualnak aiawh in vailam cungah a thi. Vailam cung cu misual mi hna an thahnak hna hmun lawng si. Sihmanhsehlaw sualnak zeihmanh a ngei lo nain a thihnak a ruang cu kan sual ai hrawm ruangah kan sualnak ai lak ruangah khan si. An aiawhtu si Jesuh Khrih hi. Cu lawng si loin vailam cungah Pathian chiatserhnak kha in na sualnak vialte vailam cungah ai, ai hrawm i Pathian hlawtmi sinak ah an umpiak. Na sualnak ruangah Pathian thinhunnak na in hnga dingmi vialte Jesuh nih tling cikcek tein an inpiak. Na sualnak man biaceihnak Jesuh nih vailam cungah an inpiak ṭhan. Sualnak man cu thihnak a si bantukin nangmah aiawh in vailam cungah an thihpiak ṭhan. Nangmah aiawh in vailam cungah an thihpiaknak a ruang cu hi vawlei na nun chungah Jesuh Khrih aiawh in na nun khawh ve nakhnga ding caah a si. Jesuh Khrih aiawh in silo sile Jesuh Khrih ca i na nun ṭung lo ahcun Jesuh Khrih thihnak le thawhṭhannak hi na ca sullam ngei lo a si. Jesuh Khrih ca i a nungmi hna ca lawngah Jesuh Khrih hi khamhtu i ai sermi hna ca lawngah bawi i ai sermi hna kan ca lawngah Jesuh Khrih thihnak le thawhṭhannak hi sullam ngeimi si. Vailam cung i a thih hnu ah zeidah si ṭhan? Thlan ah an vui te. Thlan ah an vui. Na sualnak vialte vailam cungah thihpi hnu ah thlan ah an vui chih. Jesuh Khrih thlan i an vui ah khan na sualnak zong vui chih si. Thil pakhat kan vui in kan vui kan phum tikah a lang ti lo. Chim duhnak cu na sualnak vialte Pathian thinlung ah Pathian mit ah lang ti lo ding in thlan ah an phum piak. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Bawipa Jesuh cungah kan lawm tuk tinak ca pei bel tuah hna usih. A sunglawi tuk hringhran. Thlan ah an vui i nithumnak ah a tho ṭhan. Joseph thlan ai hlan ti si Bible chungah. Zeruangah dah mi thlan ai hlan kan thei maw? Caan saupi caan a herh lo. Nithum chung ca ti lo herh caah khan mi thlan ai hlan, Nithumnak ah tho ṭhan. Na sualnak vialte thlan ah chiah ta. A thawh ṭhannak ah nunning thar sining thar he thlan in a tho tiah Rom ngan paruknak zawn ah khan a kan cawnpiak. Pathian nih thiam a kan coh tikah a kan tuahpiakmi, a kan pekmi asilo sile kan ngeihmi, kan hmuhmi thil pathum, thil pahnih a um. A pakhatnak ah cun Pathian nih na sualnak vialte an ngaihthiam. Johan thawngṭha ngan 19 he 30nak zawn ah vailam cungah Jesuh timi cu ai lim cang a ti. Zeidah Jesuh nih a lim? Na sual leiba vialte an champiak tinak si. A luancia na rak tuahmi sualnak, atu i na tuah cuahmahmi sualnak le hmailei i na va tuah te lai dingmi sualnak ca tiang khan voikhat ah zalak in Jesuh nih vailam cungah na sual leiba vialte an champiak. Na sualnak hi ngaihthiam a si khawh nakhnga ding caah raithawinak tuah a hau. Your sin must be atoned for in order to be forgiven. And Jesus did that for you once and for all. Voikhat ah za lak in an tuahpiak. A ṭhat khawh ning hi kan Pathian hi. Hallelujah. Bawipa ṭha tuk hringhran. Mi hi kan lawmh biknak ding si awk si Khrihfabu hna. Hi vialte Jesuh nih an tuahpiak i nai lawmh khawh lo. Hi tluk i Jesuh nih an tuahpiakmi na hngalh ko bu i a ca i na nun khawh lo. Hi tluk i Jesuh nih an tuahpiak ko ti na hngalh ko bu i na thangṭhat khawh lo, na biak khawh lo si ahcun ai ningcang lomi na si. Atu lio mano pawl nih kan van uar ngaimi biafang cun something is wrong with you. Oh, hi ti ka sian cun something wrong ka si ti kha nan rak i phit lo dingah kan i phit lo dingah thazaang pek kan duh hna. A pahnihnak ah hin thiamcohnak chungah ai telmi pakhatnak pahnihnak cu Jesuh Khrih dinnak vialte kha pek na si. Khrih a dinfelnak kha hrawmh na si. Khrih a dinnak, Khrih ai dawhnak, Khrih a thlumnak, Khrih a thiannak vialte kha pek na si. Hrawmh na si. Nangmah ta ah relhpiak a si. Kan fiang ko la dah ka ti. Cucu na van kainak a si cu. Ka van kainak a si. Ka van kainak a si. Jesuh Khrih cu sualnak zeihmanh a ngei lo nain kan sualnak cu Jesuh sualnak ah relhpiak a si. Kan sualnak ah relhpiak a si bantukin vailam cungah a pa nih bia ceih i a thi. Kha thi i a tho ṭhanmi Jesuh Khrih na zumh bak in Jesuh nih an zulh thawngin a hmuhmi dinfelnak tling kha pek ve na si. Jesuh Khrih cu vailam cungah Pathian thinlung ah misual, Pathian mit ah misual a si bantukin a zummi na si ahcun Pathian thinlung, Pathian mit ah miding fel na si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Na sualnak an hmuhpiak ti lo. Pathian nih an zoh tik le an hmuh tikah hin a fapa Jesuh Khrih ai dawhnak, a dinfelnak lawng kha nangmah cungah hin a hmuh cang. Jesuh Khrih dinfelnak in thuammi, tuammi kan si. Cucu kan van kainak a si. Pathian he kan i rem khawhnak zong kha a si. Zei ruangah dah Pathian nih thiam a kan coh tikah kan sual ko na bu na sual lo tiah biakhiahnak a tuah? Zei ruangah dah kan dinfel lo bu in miding fel na si tiah Pathian nih biakhiahnak a tuah? Jesuh Khrih kha a thihnak nih kan sual raithawinak kan tuahpiak caah kan sualnak um ti lo. Pathian hmai misual lo kan si. Pathian a kan zoh tikah misual lo hmuh lawng kan hmu lo. A luancia caan zongah sualnak a rak tuah bal lomi, sualnak a ruat zong a ruat bal lomi, a hngalh zong a hngal lomi, a fapa Jesuh Khrih bantuk in ai dawh i a thiangmi bantuk ah hmuhmi le pehtlaihmi kan si. Hallelujah! Bawipa min thangṭhat si ko seh. A sunglawi tuk ee. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan tuahpiakmi hi. Zumh a har ko. Camp ah kan cawng, kan fanu te pakhat nih ka sinah ra. Saya van bia kan hal ta la ti. Ka hal ka fanu. Ziah hi tluk ka sual ko bu ma Bawipa nih na sual lo tiah biakhiah ko ti a si taktak la maw ka ti le a si ee. Bible cacang na ka pe kho la maw ti. Ka fa kan pek khawh Roma ngan pali kha va rel. Cucun Roma ngan panga kha va rel ṭhan. Cucun Roma ngan pariat na va rel ah le a hnu lei ah khan an sual lo tiah biakhiahnak a tuah timi na hmuh la te. Pathian hmai misual lo maw ka si aw? Zumtu sinak dirhmun ka tuahmi sualnak hi teh Pathian nih sual ah a relhpiak ti maw? Relhpiak hlah. Na sualnak kha sualnak ah an relhpiak ahcun sualnak nih a chuahpimi cu sual phawtnak, sual phawtnak na van zulhmi cu dantatnak. Sihmanhsehlaw makha chung khan zeitindah ti kan bia Pathian bia nih khan Jesuh nih luatnak an pek hna te. Hallelujah! Bawipa min thangṭhat si ko seh. Galati dal nga relnak pakhat a luatmi nan si cang. Khrih nih an luatter cang hna. Cucaah cun a luatmi bantukin nung u law nan pumsa duhnak ah khan kir ṭhan ti hlah u ti. A ṭha kho tuk ee Pathian bia hi. Martin Luther nih timi cu thiamcoternak cu Khrih le misual kanmah kan i thlennak a si. Cucaah thiamcohmi zumtu nih tihin thla kan cam ding si ti. Bawipa Jesuh, Martin Luther nih thla kan cam ding kan duhpiakmi ca ṭialmi chungah Bawipa Jesuh a ti. Nang cu ka dinnak na si. Oh Lord Jesus, you are my righteousness. Kei cu na sualnak ka si. I am your sin. Na si lomi sual sinak nai lak i ka si lomi miding sinak na ka pe. A thlum tuk ee. Hihi thawngṭha si. Thawngṭha biatak si hihi. Jesuh Khrih na zumhnak hi Pathian nih thiam an cohnak si. Nolh lai. Jesuh Khrih na zumhnak kha Pathian nih thiam an cohnak si. Jesuh Khrih na zumhnak le a si lo. Jesuh Khrih na zumhnak le ai tel i thil dangdang chap na duh ahcun velngeihnak thawngṭha si ti lo. Pathian chiatserhnak tangah na um la kha. Sihmanhsehlaw zumtu le Pathian kan remnak cu zumhnak le zumhnak lawnglawng si. It is by faith alone, in Christ alone, by the grace of God alone, and for the glory of God alone that we are being justified. Jesuh na van zumh bak khin asilole Jesuh nih Pathian hmai i an aiawhnak vialte nai rinh, nai bochan, nai hngatchan i na cohlan bak khin van in Pathian nih hi nu hi pa hi misual lo si ti biakhiahnak a tuah. Pathian kan le ṭan ahcun aho nih dah kan doh khawh lai? Hallelujah! Kan lei a ṭangmi Pathian nih misual a kan dawtu, misual a kan kawltu, misual a kan khamtu Pathian nih na sual lo timi biakhiahnak aho nih dah let khawh lai? Pathian nak in hodah ngan deuhmi um? Pathian nak hodah ṭhawng deuhmi um? Zia kan cohlan khawh lo cucu. I lawm usih law Pathian nih miding a tiah ka cohlan, na fel tiah ka cohlan, na thiang tiah ka cohlan tiah i lawm hna usih lawmhnak in khat hna usih tiah kan sawm hna. Philippi ngan pali a hme pali chungah Paul nih ti i lawm u. Jesuh Khrih ah khan i lawm u. Ka nolh lai. Jesuh ah khan i lawm u. A sunglawi tuk. I lawmmi, ai lawmmi zumtu kan si ding biapi ngaingai. Korin kuat khat a ngan pakhat a hme 30nak zawn ah Paul nih tihin a ti, New King James Version van lehmi si. Cucaah Pathian thawng cun Khrih Jesuh ah cun nan um i te. Jesuh Khrih chungah nan um ti cu Jesuh Khrih thawngin hrin ṭhannak nan hmuh ti khi si. Jesuh chungah cun nan um i amah Jesuh cu Pathian sinin a rami kan fimnak, kan dinfelnak le kan thiannak le kan tlanhnak a si. Aa ṭha kho taktak. Chinchiah awk a tlakmi kan Baibal cacang a si. A sunglawi tuk. Kan van len lai, kan bia chungah khan a hme pahranak zawn ah khan van zoh usih law. Nawlbia zulh ai bochanmi cu chiatserhnak tangah an um a ti. Mi zeidah an si? A contact kan zoh si ahcun Judaizer pawl an si. Jesuh Khrih vawlei a nun lio ah hin a rak dohtu bik hi Farasi an rak si i Paul a rianṭuannak i a dohtu bik hi Judaizer pawl an rak si ve. A lamkaltu sinak lawng kha an rak doh lawng si loin a thawngṭha chimmi zong hi an rak doh ngaingai. Paul nih Galati peng hi Galati hi peng a si, chak le thlang an rak um i thlanglei i a ummi minung hna sinah Paul nih velngeihnak thawngṭha a rak chimh hna. rak thawngṭha rak chimhnak hna thawngin an rak piangthar zumtu an rak um i caan tlawmpal hnu ah Paul nih a kaltak hna hnu ah hin Judaizer pawl an rak lut. Paul nih a rak chimmi thawngṭha he ai kalh bakmi thawngṭha khan rak aupi i an rak aupimi thawngṭha zeidah a si kan ti si ahcun khamhnak na hmuhnak hnga ding caah Jesuh Khrih hi na zumh a hau. Cun Moses nawlbia bantukin na cuarpar zong nai ten hau ti kha si. Jesus plus something else. Zumhnak lawng in Pathian hi kan rem kho lo ti kha Judaizer pawl nih an rak aupi cu. Paul nih a van theih tikah a thinhang tuk. Dal thumnak relnak pakhat na rel si ahcun Galati mihrut hna zei nih dah an in hamh hna? Zei khua dah nan ruah ti khi si cu phundang ka chim si ahcun zeitim he nan um ti khi si. Khatluk fiang tein velngeihnak thawngṭha kan rak chimh hna le an rak in cawnpiak hna le nan rak zumh nan rak cohlan i nan cohlannak tehte ah thlarau zong nan rak tinco ko ṭung. Zeiruang dah cawnpiaknak hman lo chungah cun nan vai nan va kal nan vai i paih tiah Paul nih a siknak hna cakuat a si. A thinhang kho tuk. Filipi cakuat chung zongah khin Paul nih fak lak in a hro hna. Zeitindah ti ti hna si ahcun ai dawh lo deuhmi biafang pulpit cung ah chim awk ṭha tuk lomi si ko men lai nain uico hna tiah Paul nih auh hna. Galati dal chung dal khatnak kha va rel hmanh u. Hell ah va tla hna seh ti hna. Chiatserh si hna seh ti hna cu. Hell ah tlak awk ai tlakmi minung Pathian chiatserhnak tangah um ding in ai tlakmi minung hi phun hnih kan um. Atu van chimmi chungah khan pakhatnak cu mah dinfelnak nawlbia zulhnak ai bochanmi kan si ahcun Pathian chiatserhmi kan si. Pakhat. Pahnihnak ahcun zumhnak lawng a za lo, a dangdang zong na chapchuan a hau timi thawngṭha kan aupi ahcun Pathian chiatserhmi kan si. Khakha Pathian bia nih a kan cawnpiakmi si. Zeitindah kan, kan van chim ṭhan hnga phundang in kan i nunpi khawh deuhnak hnga ding ah Nawlbia zulh ai bochanmi ti sullam cu mah dinfelnak, mah thil ṭha tuahnak i bochan si. Tahchunhnak kan chim si ahcun Khrihfabu i pumpek a ṭha tuk. I pumpek bak ding a si. Bawipa nih zumtu na si ahcun thlarau laksawng an pek i kha an pekmi na thlarau laksawng in Khrih pum a simi Khrihfabu ah nai pumpek ṭhan dingmi kha a biapi tuk. Na thlarau damnak ṭhatnak ca zong a biapi tuk i Pathian nih an khamh hnawhchanmi chung zongah ai telmi si. Zumtu mi piangthar ka si ko ti buin Pathian pennak chungah i tel lo ngah lo, daithlan ngah lo, ai telmi hna lawng a zohtu a ngiatu si ngah lo, kha lakah i paih ve kha a hau. Nannih zong hi bu kan tam tuk le a dang an um ko te hlah u. Nan i tel khawhnak hi nan Khrihfabu a ngan tuk tein a tampi hi tal khawh i zuam u, pek khawh i zuam u. A biapi taktak. Sihmanhsehlaw kan ralrin ding ah a biapi ve mi cu kha Khrihfabu i nai telnak hna kha na van kainak le Pathian he nan remnak i na ruah sual ahcun Pathian chiatserhmi na si kho tuk aw. Makha Paul nih ka kan chawnpiak duhmi si. Pahnihnak ahcun thawngṭha dang aupitu hna te min a pek hna Judaizer pawl he thawngṭha dang aupitu hna tiah Galati ahcun min a pek hna. Jesuh Khrih na zumhnak tiang lawng a za lo. Na dinfel deuh a hau. Na thianhlim deuh ta hmasa a hau. Nawl na ngaih deuh a hau. Thla zong na cam deuh a hau. Khrihfabu zong ah nai pek deuh a hau. Rawl zong na ulh deuh a hau. Makha lo in na zumhnak lawnglawng in Pathian he rem nai tim ahcun van tiang cu na phan lo men na ti bantuk dadeng i cawnpiaknak kha ṭih a nung taktakmi a si i Paul nih hika ralrinnak a kan pekmi si. Paul hi a rak i palh ve cu thil ṭha tam tuk a rak tuah tik le a rak i pumpek tuk tikah khan kha bak kha Pathian an remnak ah a rak ruah sual. Van kainak ah a rak i ruah sual hi. Kan rel hmanh lak Filipi dal thum relnak pakuanak zong kha zoh hmanh usih law Khrih dinnak timi nawlbia zulhnak thawngin hmuhmi phun kha ka ngei ti lo ti a rak ngei tinak si cu ka ngei ti lo ti sullam cu a rak ngei tinak khi si cu atu cu Khrih zumhnak thawngin pekmi zeitin ti dinnak hallelujah Khrih zumhnak thawngin pekmi zeinak? Dinnak. Pathian sinin a rami zumhnak chungah ai bunhmi phundang in ai hngatmi dinnak lawng kha ka ngei cang ti. A hlan i ka rak i bochanmi dinfelnak le tuahsernak hna kha cu fih a nungmi puanchia bantuk hnawm bantuk men an si tiah Filipi dal thumnak zawn ah khan a ti. Atu ah hin tahchunhnak ah hei thi ning law van ah hei kai ning law Pathian nih khin van innka hram khin hei ka hngak seh law hei si seh law ti bia dawh tahchunhnak bia van kai taktak mi hlah nan ka ruah sual la kai rih lo. Tahchunhnak he hei kai ning law van innka hram khin Pathian nih rak ka hngak seh law kha saya van zei ruangah dah vancung khua chungah kan luhter la tiah bia ka hal seh law ka leh dingmi hi ah ziah hme luh lo cu pastor hna he ka rak tuan ve cu ka ka phut pah ve lo do Khrihfabu zongah si khawh tawk in kai pe ve cu teh mi harsa hna ka bawmh ve hna cheuhra cheukhat zong si khawh tawk ka pek ah a ziah hme bang hna cu na ka hal le lu awk ah hme ai tlak ve rengreng mi ka si cu ka rak i pumpe bak ve lo ma zei ka dingfel bak ve lo ma zei tiah ka ti sual ahcun palh cikcek a si. Sihmanhsehlaw Pathian nih ka khan bia khal sehlaw ka leh dingmi cu Bawipa a luancia kum thong hnih ah khan van in vawlei ah na fapa na run thlah i kha na fapa nih khan ka sualnak vialte caah raithawinak a ka tuahpiak. Ka zulh khawh lomi nawlbia vialte kha ka zulhpiak i dinnak a hmuh. Kha a dinnak kha kai bochanmi si. Van innka ka luhnak ding ah hin keimah si lo, ka keh ka orh zong si lo, ka hnulei zong si lo, van ka kai khawhnak ding ah hin ka zohmi cu Jesuh lawng si. Van na kai khawhnak ding ah na orh na keh nei her peng, na hnu nei her peng ahcun a si kho lai lo hi aw. Jesuh kha zoh te Hebrew 12 nak zawn ah fix your eyes on Jesus. Kha Jesuh Khrih kai bochannak thawngin Bawipa van ah ka kai lai ti hi ka leh dingmi si. Nangmah le keimah zong nih kan leh dingmi, nangmah zong nih na leh dingmi si. Khrih dinnak nai bochanmi kha na van kainak ka van kainak si ti kha chim ka duh. Donghnak ah kan van lut lai hme hlei thumnak zawn ah khan a hme hlei thumnak zawn ah khan zeitindah kan hmuh kan ti si ahcun nawlbia i bochannak thawngṭha deu chimnak chung i chiatserhnak chung khan Khrih nih an tlanh hna te. Zeitindah kan tlanh? Vailam cung i thahmi sinak ah khan si ti. Thingkung cungah thlaimi paoh cu Pathian chiatserhmi an si ti. Hi thingkung na kan hmuhsakmi cu vailam tahnak cung kha si. Vailam tahnak cungah hin kan Bawipa Jesuh Khrih Pathian chiatserhmi ah a hun i cang. Zei ruangah chiatserhnak tang i ummi nangmah le keimah kan luat khawh nakhnga ding caah a si. Hallelujah! A luatmi kan si, Khrih nih a kan luatter cang. I lawm hna u sih. A nunnak pek in luattermi kan si. A nunnak pek in tlenhmi kan si. Na nun hi a sawhsawh a si lo. Hallelujah! Zumtu mi piangthar na si ahcun mi sawhsawh na si lo. Pathian nih thil ṭha khuaruahhar thil lianngan tampi tuah dingah an khamhmi, an tlanhmi na si. Na nunnak hi Khrih nun man a si. Khrih thisen man a si. Hallelujah! Cucaah cun thiam an cohtu Pathian caah nung. A luancia caan i a thazaang dermi na si ahcun tuni thok in Bawipa sinah i hrim ṭhan. Pathian sin i a tlaumi na si ahcun tuni hi na rak kir ṭhannak ni si ko seh. Sualnak kan tuahmi um si ahcun tu chun ni ngol hna usih law Pathian sinah kan sualnak phuak hna usih law Bawipa sinah sual ngaihchihnak he kir ṭhan hna usih law lawmhnak bia tu chim hna usih ti hi tuchun ni ah thazaang pek le sawm kan duhmi hna si. Kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan dihlak tein Pathian ṭihzahnak kan dir lai, thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai, keimah thluachuah peknak kan caan kan donghter lai. A fa Jesuh le Thiang Thlarau Vanram toi le vancung khuami Zakip nih thangṭhat u sih. Amen. A dong kho lomi kan Pa, kan Pathian a kan dawtnak, Fapa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le Thlarau Thianghlim lamhruainak, umpinak le cawnpiaknak cu tuchun i Bawipa tlang thiang ah a rak chuakmi Pathian dawtmi fanu fapa hna kan dihlak cungah siseh, nihin kan sinah pumsa in ai tel kho lomi live in a rak kan telpimi an dihlak cungah siseh, atu le zungzal dong ti loin hmun caam cin ko seh. Amen. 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 Thlichia na deiter, mitcaw na damter, mithi na thawter. Na tuah khawh lomi zeihmanh um lo, khuavang na ṭhawl i um chung ti thiang zong mitsur zu na canter. Na tuah khawh lomi zeihmanh um lo. Chankhat hnu chankhat miphun vialte nih khukbil in biakmi Pathian sunparnak in na khat hmanhseh ka min tein theitu Pathian na si. Zumhtlak na sinak ni ni zan ni hin thaizing khan ni a ngei lo. A ka pe dawtnak ngeitu Bawipa. Na pen.